Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a brinda y desea boso aki un bon siman. Awe nos ta dia 11, 11 di december. Pa nos ta un placer di ta aki un bia mas pa trece pa bo un otro edicion di Nos Mainta. Despues di un tremendo fin di siman, laga nos desea un bon dia na Xiomara y tambe na Andrew. Felis mainta, felis mainta coleganan, felis mainta na cada un di bosonan, hopi bendicion. Cada mainta cu nos lanta nos ta bisa Papa Dios danki. Ta un otro dia di regalo, ban haci e miho di e dia di awe. Andrew, cu a bay cu bo weekend? Ah, felis mainta, felis siman, felis na tur esnan cu ta cumpliendo aña awe djaluna 11 di december. Pabien, pabien ta bay sigur. Prome mi cuminsa ne pabien pa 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 bo Xiomara. Pabien ta bay awe na mi kerida wela. Mama di mi tata ku a kumpli 89 aña awe. Pabien bendishon. Awe mi wela a kumpli 89 aña di edat, des awe nos tur lo ta di bishita serka dje. Esaki ta un bunita number. Edat hopi grandi, hopi respetá. Ainda no ta bieu si. No, no, no ta bieu. Nan ta hendenan sabio. Si, si. Hopi aña di experiencia. Hopi experiencia, si. Hopi aña experiencia. Y nos tin cu siña scucha di nan ora papia cu nos. Si, si, si. Tambe tin, tambe tin. Tin ora si no tur ora. Ta hala bo orea. Pero tambe, mi tin un primo tambe cu a cumpli aña awe. Pabien tambe na su persona. Pero abo tambe tin un pabien pa manda, pasobra Clay bisa mi. Ken bo ke manda pabien? Mi cacho! E destroyer di casa haci aña. Si? Si. Anta ayer el a haya su baña bunita asina aki y awe ta werando fiesta. Sí, pero bo a bañ'é ayera, awe ya caba e ta sushi pa dia ke ta hasi aña. No, no, no. Awa yobe. Mane awa yobe aki. E no ta tin mag di bai pa hopi ora largo pafó, ma sekere, Bo a sek'é. nochi asina ki si. I e tata sa ke no mag bai pafó, so si e bai pafó e no por subi riba kama, kema el a keda bon muchu paden. El a keda bon muchu paden. E sa, e sa su kaya. E sa. Kema el a subi kama anto. El a subi despues pa riba. Sí, ta trankil di dje, kontento. Awe ta un dia dje pèt anto. Bo sa, ayera esei mi ta papia ku ku varios amiganan di mi. Un kachó pa mi anto, òf un pushi, tin hende stima pushi, manera Ivan tin, segun mi ta tin pushi, no Ivan? Sí. Tin ainda, no? Sí, sí. Awel, sinku, imagina bo. Pa mi anto, nan ta bira miembro parti di famia. Sí. I ami ta trata nan igual ku un miembro di famia. Pasobra mi sí, ami sí ta stima bestia masha hopi mes. I nan ta trese alegria den bo kas. No, no sa esei. Den otro palabra, tur hende ku no konosé bo bon, bo ta manera kasi reskatá kachónan ku ta ta yega serka bo. Di bèrdat. Ayera by the way m'a bini hunga ku mi tres kachónan aki for nan tambe, Yonga Chukutei ku su dos friendsnan. Ke men, i por sierto, nos tin ku bisa ku e temporada akinan mi ke buele pidi esaki na tur esnan ku tin maskota, foral kachónan, bo sa ku ora ku e temporada season di tiramenti klapchi ta ei, please buska Nan tin píldonan spesial pa nan pa trankilisá nan. Pone nan den un lugá ku e sonido no ta hasi nan nèrvioso, pasobra esaki ta hasi nan malo, no? E ta traha riba nan. I hopi bes tambe esei ta pone ku hopi maskota ta hui bai for di kas, pasobra dor di e sonido ku ta perturbá nan, no? Bo por pasa na tur veterinario ta bendé, e ta un píldo asina aki, bo ta bo ta hink'é den kualke di su snèknan anto dun'é. E ta trankilis'é i esei ta pone tambe ku e kachó ta bo ta wak ménos nervioso, no? Y tambe Minister Ursula menciona algun siman atras cu tin e campaña atrobe tumando lugar di chip bo bo mascota y esaki ta ta no ta solamente pa e temporada aki pero nan ta pidi bo encurasha bo haci'e pa si bo mascota perde un otro persona ricibi'e nan por bay cune y nan ta mira ke ta registra bou di un doño y asina tambe bo ta ricibi bo mascota bek. Entonces esaki tambe ta un iniciativa. Sí, of bisti un banchi cu tin bo informacion riba dje. Sí, tambe, pero hopi bes ke ta pasa. Dor cu nan ta ranke banchi. Sí, nan ta ranke, enton ora nan ta bay sin banchi, bo ta kere ta cacho di caya nan ta. Pero e chip ta yuda, pasobra una bes un hende haye e tin chip, nan ta hib'é na cualkier veterinario, nan ta sa exactamente Loke mi ta desea pa e chipnan bira e ora e wifi. Modo cu bo por. A GPS. GPS, bo bisa palabra robes. GPS, modo cu bo por track nan. Track nan. Nan ta, esey ta falta. Sí, y den, den un otro informe, pasando di e informe aki, awor y un rato pasá nos a ricibi informacion di Guardacosta cu den oranan di madruga pa mainta, dos persona a logra subi tera indocumentá y lo a informa un persona local cu nan lancha lo a bolter y na e ocasion ey a informa Cuerpo Policial di cual Cuerpo Policial a informa Guardacosta den buskeda ta haya dos curpa sin bida. Continuando cu nan investigacion cu helicopter kisakinan a bin haya un otro curpa. Dus tres curpa. awe mainta sin bida den costa den area di Vader Piet. Area di Vader Piet, esnan cu no ta conoci cu e area aki ta na unda nos tin nos molennan, dus e nan ta e area caminda cu personanan indocumenta a purba subi tera of dos a logra subi tera sigur, nan lancha lo a bolter cu nan riba lama grandi y nos tur sa cu den e area un tiki mas pariba di despues di Grapefield un tiki mas bai den Vader Piet e lamainan. Ta bisa bo ni ku nos mes ku tin tur e diplomanan di landadó na Aruba pasobra nos ta biba riba un isla i nos tur sa landa mi ta suponé bastante bastante bon. Ekskluyendo nos amiga kinan ku ta di Savaneta ku mi no ta komprendé ki misho mucha di Savaneta no sa landa asina hopi bon pero No hopi di nos conoce lama y nos ta gusta lama pero e area ey ta uno hopi peligroso y si bo ta personanan cu no sa landa. E ta bira mas dificil. Ayera por cierto mi. Esunnan cu a subi tera a bati alarma? A bati alarma. Ok. A bati alarma na un persona local. Esey e comunicado ta indica. Cu persona cu a subi tera indocumenta a informa un persona local di cual di su turno a informa ora cuerpo policial. Mi ta kere A na yega activa laat. full e area. Si, na yega laat pasobra e nannan ta den un rato cu e ta bay. Ayer por cierto mi ta da den e area ey, boso nan ta haci, nan ta haci kitesurfing toch? Si, Grapefield un tiki mas Aha, awel mi mas ta bay den e zuid. area ey, pero e lamata extra, so semper e lama eynan ta bruto, pero e ta ta extra mas bruto, e stroom tur esnan ke men. Pica si pasobra di berdad e hende aki ta busca un miho porvenir, nan ta riesga nan bida y esaki ta e consecuencianan ora cu nan ta bini indocumentado. Hopi riesgoso. E ta hopi pica si pasobra hopi di nan tin famia, nan tin un hende cu nan ta haciele pa bin busca un miho porvenir. Y nos tur sa e situacion otro banda e nan na nos bisiña Venezuela cu ainda no ta esun di miho ke men. Nos ta comprende nan situacion. Ta di lamenta si. Ta di lamenta cu esaki mas cu claro. A sosodé djabièrnè mi tata den distrikto di San Nicolas, Xiomara i Ivan, pasobra mi a bai e Christmas fair. Ey great! E tata bunita? E tata hopi bunita, sendemento i lus. Despues nos a bai den Space 21, pasobra nan a inaugurá esaki, tambe ta forma parti di Artisa, dus Tito Bolivar, kaminda ku den e parti di Space 21 ta ta eksponé, Awor mi a lubida e nomber. Sigur locual ta trata pa Post Aruba tambe stampia. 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 Sigur bunita, pinturanan di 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 bestia entre otro, flor. Entonces esakinan ta ta echt artenan bunita tambe y den e otro area, pasobra esunnan di Post aki no ta na benta, pero den full e store si di di Space 21 tin hopi arte tambe cu bo por cumpra. Dus durante siman e Space 21 ta habri. E ta un tiki mas pariba. A nos bisa di O'Neill's Kitchen, si una bes bo drenta districto di e cayanan di San Nicolas, di ese caya banda pabou, una bes bo drenta despues di O'Neill's Kitchen, bo ta bay haya loke ta trata e Space 21, e ta na bo man links. Otro actividad cu a cuminsa un poco bien un bia mas, e grupo Betico, nos haci esaki djabièrnè den mainta, pero e anochi ey nan ta tin nan concierto liber. Ah, sí. Caminda Sí, na tabata Marketplace. Mescos. Na Marketplace. Den Marketplace. Hopi hende, no? Bien, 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 bien atrobe. Tata di spera si, pasobra nan ta, nan ta hasi furor una ku nan bai. Dus, Exacto. Nan ta nos grupo, nos ta orguyoso di nan. I naturalmente despues nos a sigui pa Andrew su concierto ku el a bai. Sí. Y ora tur Ke la hende ta keda, esperando ke la kiko te keda tema comentar. ainda. Sí, El a sí, keda ma bai, tema. ma bai. Ban scucha. Boso sa ku mi a bai dame, esei ta bon. Bo sa, no sa, Sí, no, pa ma bisa bai, nos. ma bai concierto. Ah, sigur hopi hende ta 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 duna nan opinionnan diferente. Mi úniko kos mi por bisa ta ku sigur un bon eksperiencia, un mal eksperiencia. Pero na final di dia e artista subi esenario, en bèrdat mi a yega kas seis ora di mainta, pero tòg satisfecho di por a mira e artista presentá. Sigur palabra di pabien ta bai Of gradisié pa su tremendo presentacion ta pa Jeon. Sobra Jeon a kibra e lugar, manera nan ta bisa, el a kibra e lugar pa e otro. Anto esey sigur como Rubiano nos tur mester ta orguyoso pa mira un artista local riba un tarima asina grandi, palabra di pabien tambe na Elite pasobra e tarima ta ta sumamente grandi, hopi bunita tambe, e lugar ta ta hopi yen y pa put laga Jeon presenta y den e forma ke el a hacié sigur ta di aplaudi. E tanto orasnan ku nos a warda a pasa kaba, dus mi no ta bai rekuper'é. Dus mi a pasa bon. E preámbulo di loke ta bini na yanüari, febrüari. Sí, p'esei mi a sinti ku tòg e rudianan mester un tiki mas kondishon pasobra. Durante carnaval bo no ta sinti esey, dus e carnaval ta biba den nos, no un concierto. Dus e carnaval si nos ta para ocho ora trankil riba pia, warda nos ta warda parada yega pasobra ta fiesta nos ta fiesta ora di carnaval. Pero concierto e momentum a pasa caba, mi ta mi ta mi ta uni na palabranan di hopi, mi ta mi ta di acuerdo cu algun, no di acuerdo cu algun persona, pero cada ken nos ta biba den un pais democratico, nan tin nan opinion. Tin hende paga hopi plaka, tin hende no a paga. Ta keda na kada persona kon nan ta mira e situashon ku a presentá. Pero, mas ku klaro, e organisadornan a duna di nan banda palabra di pabien tòg na nan pasobra pa pone asina un konsierto grandi riba pia i a trese asina hopi hende huntu. E ta e den mester ta tin 8000 persona. Dus Sigur, bo tin ku duna nan e elogio apesar di loke a pasa. Ku hopi biaha no ta no por yuda. E no ta den nan man, no? No ta den nan man. P'esei mi ta bisa wak, hopi bes kosnan por bai robes, no? I den kaso ke lamentablemente el a bai basta robes, pasobra bo sa ku por sierto nèt seis ora di atardi mi ta ta pasa e banda. Lugar mi ta ta wak reinan largo di hende. Lugar ora marduga mi a lanta for soño mi ta wak ainda e artista no a canta mi di ay ta pica pa e hendenan cu a pa ora di atardi y cu hopi di nan a bisa cu nan a bay cas sin wak e artista. Esey ta di lamenta pero atrobe mi ta kere cu e organisadornan ta siña di cada cos cu bo haci den bida bo ta siña e idea di esaki su tras ta ta tambe pa nos acapará atencion internacional, pa nos mustra no solamente si tin turista, tin hendenan cu a bin wak Romeo di varios parti, no solamente por ehempel nos rumannan cerca Corsou, Boneiru tin hende a paga bini Aruba pa wak, pero tambe ta tin bishitantenan otro di otro paisnan, aunke e sabor manera bo bisa ta sweet and sour manera hopi hende a bisa, pero at the end toch e idea ta ta pa mustra cu Aruba por, por no mas cos a bay djis robes, e por pasa sho no. El a pasa. I atrobe, I el a pasa kaba. Lo hecho, hecho está, bo no por recuper'é. Un cos tin cu bisa si, p'e next por ta artista grandi, nan ta siña, tur hende ta siña di nan fout. Asina mes. I prome cu nos pasa pa parti di historia, mi lo kier menciona tambe sede Aruba ayera tabata den mi bario, Sí, ayera den mi tatin bario riba Bancaya. mi caya. Bancaya. E bancaya ta ta completamente yen, a pesar di un tiki awacero. Bo mester awacero. E dia aki Bo no sa ni si e ta bai yobe of laki yobe, mihor bo pensa ke ta yobe pasobra e mes no sa kiko ta pasando. E ta manera un e ta manera un weer di Hulanda nos ta bibando kuné aktualmente pasobra ta ki ora ku ta e ta yobe asta sin nubia awa ta kai. Imagina bo. Ayera ta tin un bunita komo ta yama un regenboog? Regenboog. E banda aki. Hopi regenboog ta tin ayera. Si, si, pero e banda Pero ayera mi a wak tres diferente. Aki mi a wak na San Nicolas, a tin varios. Normalmente bo ta topa na otro banda. Tur ta te banda. Depende unda solo ta, no? Pero e tabata hopi bunito. E tabata hopi nice. Pero sede pabien tambe cu su tremendo evento den Piedra Plat. Si, pabien. Caminda ta ta expone diferente deporte, ta tin kids corner, Imsan, dus Imsan brandweer, brandweer ambulance, tambe Brata Hotel cu awor tin un otro nomber, diferente parti di salud tambe, bendemento di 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 ponche crema, ta tin bendemento di ponche crema cu ta traha sin webo, mi no comprende esey con e ta haci pero ta tin tur esey riba mercado. No, no, mi no mi no ta bebe ponche crema. Kico? Bo por a test un tiki pa bo bin bisa nos con bon e ta. Ah, wel e ta ta mustra bon. E tabata mustra bon y mi no a Otro probé, bia pero test. e tabata un bon kaya di Piedra Plat sera un rato ey. Hopi great, no? Hopi great. Sí. Hopi great. Otro aña nan ta bai haci e idea ta cu nan ta sigui cune den otro districtonan, cada bes haciendo mas miho, mas grandi, pero pabien na nan, pabien cu e iniciativa aki. Ami tambe ta haya best wel leuk. Esun di pos chikito mester ta ki banda mi ta kere. Sera kaya akinan. Sí. Ya kla. Mi tambe ta di akuerdo. Nos ta foto pe. Bueno, Ivan. Ok. Laga nos kuminsá ku e programa. Nos ta bai ku e parti di historia. Awe ta djesun di desèmber. Ban wak kiko sosodé riba un dia manera awe bèk den historia. Awe nos ta na e di ocho dia di desèmber. Awe nos ta presentá e storia di e eskritor kolombiano ku a gana Premio Nobel. Awe un fanátiko ta tira John Lennon kuater tiro. Sur Afrika ta titula Miss Universo. Tur esaki i algo mas riba un dia manera awe, ocho di desèmber, den historia. Riba un dia manera awe na 1978 tabata e premiere di e pelicula The Deer Hunter, dirigi pa Michael Cimino, protagonisa pa Robert De Niro, Christopher Walken y Marilyn Streep. Como strategia pa gana Oscar, nan ta lansa esaki den un solo teater na Los Angeles y na New York durante un siman so. The Deer Hunter ta un obra magistral di e bida di un comunidad di antes y despues cu tres amigo a keda recluta pa bay guera na Vietnam. E eventonan trágiko ku tin un lugar den e selvanan i e adaptashon di nobo na e bida di bebe i yag di e trahadornan di e fábrika di metal na Pittsburgh a sakudí bida pa semper. The Deer Hunter a keda nominá e aña siguiente pa nuebe Academy Awards i ta gana sinku di nan, entre otro e mihor pelíkula di aña. E dia 23 di februari na 1979, net despues di a gana e Oscar máksimo, nan ta lansa e pelíkula di nobo riba nivel mundial. Riba un dia manera awe na 1980, un fanátiko opseshoná ta tira mata na New York City e eks-integrante di The Beatles, John Lennon. E grupo ku a transformá músika popular den dékada di 60. Net un momento ku Lennon tabata drentando su apartamento luhoso den Manhattan, e fanátiko Mark David Chapman ta tira Lennon kuatro tiro den lomba riba un distansia kòrtiku ku un revòlver kaliber 38. Lennon a sangra profundamente i ta muri na kaminda pa hospital. Riba e mesun dia aki mas tempran, Chapman ta risibí un firma ku el a pidi Lennon i a keda pará boluntariamente na e sitio di e susedido te ora polis a yega topa kuné i ta arest'é. Despues e storia aki a siña nos ku Chapman a tira Lennon mata djis pa haña e mesun fama ku Lennon I tin. thought by killing him I would acquire his fame. John Lennon ta fayesé na edat di 40 aña. Riba un dia manera awe na 1982, e eskritor kolombiano Gabriel García Márquez ta risibí e Premio Nobel di Pas na Suesia. Komo outor di e buki Shen Aña di Soledat, ku el a skirbi na 1967, ku ta un novela fiktisio ku ta konta un istoria multigeneracional di e famia Buendía. E kabes di e famia ta José Arcadio Buendía, fundador di e pueblo Macondo. E novela pa vários biaha a keda tresí dilanti komo un logro superior den literatura. Gabriel García Márquez su méritonan ta asina grandi ku ta difísil pa splika den algun palabra. Kisas e mihor forma pa bis'é ta ku e ta konsiderá un d'e mas signifikante outornan di siglo binti, partikularmente den idioma spañó. Gabriel García Márquez ta fayesé na edat di 78 aña dia 18 di aprel na 2014. The new Miss Universe is. Riba un dia manera awe na 2019, e sur afrikano Zozibini Tunzi ta keda koroná komo e muher mas bunita i inteligente di universo. Tabata riba un djadumingu anochi na Atlanta, un anochi di beyesa espektakular, seremoniá pa e personalidat di televishon Steve Harvey. E dama di 26 aña di edat Zozibini Tunzi, bistí den su trahe di gala zilver i blou, ta bira Miss Universo, ganando su dos finalistanan Puerto Rico i Mexico ku a sali e di dos finalista. 2019. inicia di bia cu nos prome informe. Djaweps tras di lomba Renaissance Convention Center a conoce un full house, un evento sigur hopi apropia pa e temporada di Pasco. Aki ta trata dje concierto parandero di Grupo di Betico cu semper a sa di trece bon musica pa e comunidad di Aruba. E concierto parandero sigur tabata uno hopi exitoso y nos di Telenoticia tabata presente pa asina captura algun dje momentonan di e concierto cu a mustra di ta uno cu hopi alegria y bon ambiente. Durante un entrevista ku Minister di Hustisia Rocco Chong e ta elaborá riba e situashon di tráfiko debí ku últimamente tin un kresementu di aksidentenan ku personanan heridá. P'e motibu aki minister a hasi un petishon na KPA pa ta mas presente riba kaya i hasi kontrolnan pa por baha e kantidat di aksidentenan. Minister Rocco Chong ta elaborá riba e situashon aki i tambe riba e reunion ku su persona tabata tin ku komisario suplente i alto komisario di KPA. Banda di esei tambe mi kier a para ketu un rato riba e situashon di tráfiko. Manera ta konosí, Aruba ta konosé hopi aksident di tráfiko. Nos ta ripará si a base di sifranan ku nos ta risibí ku esaki ta stabil mo di bisa, pero e ta demasiado. P'esei tambe e último luna aki di desèmber, djasabra último a reuní ku Alto Komisario suplente señor Candelaria, awe mainta m'a reuní tambe ku komisario, Alto Komisario señor Arnhem. Nos a tuma e desishon ku ta bai oumentá visibilidat di parti di Kuerpo Polisial pa e luna aki di desèmber. Lo tin mas presensia, ta bai perkurá pa mas personal tambe na sierto unidatnan pa asina na un forma mas ágil nan por atendé ku e diferente situashonnan, entre otro di tráfiko riba nos kami riba nos kamindanan. Pero di otro banda tambe nos a hasi un yamada, un apelashon na nos komunidat pa ta hopi mas kouteloso den tráfiko. Tuma bo propio medidanan di seguridat pa evitá ku bo ta haña bo den un aksident. Na mes momento mi mester bisa Kuerpo Polisial ta bai lansa tambe nan kampaña di prevenshon pa loke ta trata e luna aki di desèmber, mirando ku ta konosí ku e luna di desèmber tòg ta mas drùk ku e otro lunanan. Ke men di e banda aki e anunsio aki e siman aki mes Kuerpo Polisial lo lansa esaki. I na mes momento tambe mi kier anunsiá mesora ku otro aña loke ta bai tin e enfoke sigur komo un di e pilarnan for di nos maneho di hustisia ta seguridat den tráfiko. Nos ta bai lansa un kampaña nashonal na yanüari di otro aña pa loke ta trata elevá seguridat den tráfiko. Mas detayes di e kampaña aki lo nos anunsiá na inisio di yanüari, pero ya kaba di e banda aki mi kier informá pasobra mi sa ke ta un preokupashon grandi ku ta reina den nos komunidat pa loke ta trata seguridat di tráfiko i atrabes di diferente medidanan ku nos ta bai introdusí otro aña lo nos tackle e parti di seguridat den tráfiko. Dus un bes mas di di mi banda mi kier a yama un pabien atrobe na e diferente ekiponan di Kuerpo Polisial pa e efisiensia kon nan ta hasi nan investigashonnan i tambe e diferente hayasgonan ku tin den e diferente inval ku nan a hasi e siman. Den un konferensia di prensa Lionel Dirks di Komishon di Selebrashon di Dianan Nashonal a elaborá riba eventonan di Dande ku lo ta tumando lugar aki dos siman. Dia 27, 28, 29 i 30 di desèmber lo tin diferente evento di Dande. E aña aki lo tin un evento yamá Paranda di Dande. Lionel Dirks i direktor di Unoca Rey N. Hernandez ta elaborá riba eventonan di Dande i tambe e Parada di Dande. Entre otro, akurato nos ta bai pasa palabra pa entre otro Fundashon Chico Harms ku tin un show di dande aña aki dia 27 di desèmber. Nos tin Komishon Promové Kultura ku kompetensia di dande infantil hubenil programá pa tuma lugar dia 28 di desèmber. Stichting Arugal de biaha aki tambe ta forma parti huntu ku nos di CCDN i Unoca pa asina aki nos yuda engrandesé nan aktividat di dande ku ta programá pa tuma lugar dia 29 Di desèmber akurato e organisashon mes lo bai papia un poko di nan aktividat i tambe nos tin Fundashon Kultural di Festivalnan Folklóriko konosí den pueblo Festival di Dande di di Harry Cruz den felis memoria ku e aña aki tambe lo bai tuma lugar dia 29 di di desèmber. Algo èkstra ku ta bin aserka di e e kuatro festivalnan aki ku ya kaba ta konosí òf kuatro shownan ku ta konosí Nos ta bai tin tambe aña aki un paranda di danda riba trailer. Esaki ta poni pa tuma lugar dia 29 i 30, un konsepto hopi diferente ku akurato Rayen lo bai konta nos un poko mas di djele. Manera Lionel a bisa, nos ta desde aña pasá nos a kuminsá ku loke ta un partnership entre Unoca i CCDN pa asina nos por wak huntu kon nos por yuda e organisashonnan ku ta organisá aktividatnan di dande na un mihó manera. Den e kaso aki, aña pasá nos tabata tin Komishon Promové Kultura ku Festival Infantil Hubenil di Dande, nos tabata tin Sentro di Bario Brazil ku nan i Fundashon Chico Harms ku nan akostumbrado show di dande y tambe nos ta tin festival di dande di adulto y e aña aki a bin acerca dos evento mas di dande cu ta cu ta bay tuma lugar cu ta dia 29 di september e sorry di december loke ta e show di dande na Paradera y tambe e e paranda di dande riba trailer. Dus nos ta trahando riba e repertorio, nos ta trahando riba e ruta y asina nos kier haci e cultura di dande mas visibel den comunidad y tambe accesibel no solamente pa esunnan cu ta gusta bay e shownan pero e ta den varios districtonan den bario cu asina hoben y adulto por experiencia un dande den nan bario. I televidente, promé ku nos konkluí ku Mainta Informativo, nos ta e pas pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe djaluna, djesun di desèmber. Medio ta informá nos awe e djaluna djesun di desèmber ku oranan di mardugá pa awe meinta tabatin basta nubia ku a duna chèns pa un tiki yubida ku ta varia di lokalidat. E situashon di tempu aki ta bálido pa djamars tambe. Pa awe nos tempu ta parsialmente nublá ku generalmente seko, pa djamars aki ta mustra meskos, Tòg un poko mas chèns pa un poko yobida pasahero. E situashon general, Humedat persistente ta keda transportá pa bientu den nos region, ta pone ku generalmente mas nubia lo pasa i esaki lo por spera un poko mas yobida na e momentunan iregular i espesialmente den oranan di mardugá pa mainta. Bientu e dianan aki ta basta duru, Generalmente for di direkshon pariba ku forsa entre 20 pa 39 kilometer pa ora i ku chèns pa dal den ráfaga di 50 kilometer pa ora. Kondishon di laman na e parti sùit ta trankil te moderá ku oranan entre 2 pa 3 pia, na e parti pabou, na e área di nos hotèlnan chikitu te grandi, rònt di Westpunt laman ta generalmente moderá ku olanan entre 5 pa 7 pia. Meteo ta emití un alerta pa usuarionan di bote chikito pa bai ku koutela na e área pabou rònt di Westpunt. Solo ta baha seis or i diesinko i ta sali bèk maña mainta seis or i 51. K'esaki nos ta sera nos mainta informativo, deseando bo un dushi siman. I nos kier a bai bèk asin'aki pa nos presentá bo un rat pasá nos a konta bo kiko a pasa dia ocho di desèmber, pero ta bon pa nos duna bo kiko a pasa awe den historia. Ban p'e riba un dia manera awe, 11 di desèmber. Awe nos ta na e di djesun dia di december. Riba un dia manera awe den historia, Hapon ta adopta e Protocol di Kyoto hunto cu 84 nacion. Hemel Hempstead, Inglatera a keda sacudi pa un serie di explosion. Haña sa mas. Y na Nigeria, un grupo di homber arma ta drenta un scol y ta secuestra 300 mucha. E storia tras di tur esakinan ta bay cuminsa awo. Despues di e di dos Guera Mundial, Asamblea General di Nacionnan Uní riba un dia manera awe na 1946, a vota pa establece e Fondo Internacional di Emergencia pa Muchanan di Nacionnan Uní, UNICEF, un organisacion pa duna yudansa y sosten na muchanan y nan famia cu a biba den paisnan devastá pa guera den Europa y despues el a bira un sosten mundial. E asina yamá greenhouse gases ta e gasnan den atmósfera ku ta elevá e temperatura di e superfisie di planetanan, manera entre otro mundo. Ku ta konsistí di evaporashon di awa, dióksito di karbon ku ta sali for di entre otro outo i fábrikanan, metano, ku ta e gas ku ta sali for di naturalesa, i ozono. Riba un dia manera awe na 1997, na Keito, Hapon. The adoption of this protocol to the conference by unanimity. Nashonnan Uní a adoptá un tratado nobo pa limitá emishon di gas ku ta sali for di fábrikanan. E protokolo, ku a haña e nòmber Protokòl di Kyoto di e Konvenshan di Nacionnan Uní riba Kambio Klimátiko, tabata un intento revolushonario pa prevení kambio klimátiko, un esfuerso atmirabel ku a duna un resultado miksto, 84 nashon a firma e Protokòl di Kyoto i kasi tur miembro di Nashonnan Uní a bira parti di dje. Riba un dia manera awe na 2005, e depósito di azeta na Hemel Hempstead, Inglatera, a tembla dor di un seri di eksploshonnan ku a kousa un kandela masivo na e terminal pa almanesá azeta di Hertfordshire. E promé eksploshon i esun di mas grandi a tuma lugar serka di e tanki numerá 912 i hunto kuné 20 otro tanki grandi mas a sigui manera efekto di dominó. E kousa di e eksploshon tabata dor di un lik di gas evaporá. E servisionan di emergensia a bati alarma grandi pa seis or i ocho minüt di mainta i a kuminsá ku un esfuerso grandi di bomberonan pa dominá e kandela. Dos dia despues, dia 13 di desèmber, bomberonan ta logra pone un fin na e kandela. I e mihor di henter e insidente aki ta ku niun hende a muri ni a keda seriamente herida. Durante e anochi riba un dia manera awe na 2020, mas di 300 studiante a keda sekuestrá for di un internat di skol di mucha na e bario di Kankara, estado di Katsina, den nort di Nigeria, Afrika. Un banda armá riba bròmer a drenta i ataká e skol sekundario sientífiko di gobièrnu, unda tin mas ku 800 alumno ta biba. Boko Haram, un organisashon militante islamita, despues a asumí e responsabilidat di e atake. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera dòbel Fun Miles, bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e website hunmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, mei mei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenomeno! Scratch, spin, match and win! Ring ding dong, ring ding dong, dong, ring ding dong, nos ta canta. Di temporada di fin di aña, duna e bisiño un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa semper ta hunto cu nos. No lubida cu tur nos edicionnan tambe bo por bay back wak nan riba YouTube. Tele Aruba ta eyriba. Eyriba bo ta haya tur e edicionnan tambe di nos mainta. Naturalmente ora bo subi nos Facebook bo ta wak ya caba tin un anuncio ta bisa bo bay riba YouTube eynan bo ta haya tur locual cu ta nos edicionnan. Pero si bo ke inbox nos, bo ke comunica cu nos, ainda bo por haci esaki tambe via di e Facebook page di nos mainta. Hunto cu mi pa mi ta honor y placer di awe conversa cu Minister Plenipotenciario señor Adi Thijssen cu awe ta na Aruba den tur e dianan aki haciendo su bishita tambe pa asina aki nos por conversa cune con a bay cu su bishita, kendenan tur la bishita y den cuadro tambe di e bishita aki tin idea y metanan tras di e bishita. Minister, danki pa acompaña mi. E ta un honor pa nos pa awe conversa un poco riba e bishita atrobe di Minister Thijssen na Aruba. Bueno, Xiomara, un bon dia tambe, un bon siman, hopi bendicion. Tambe hopi danki cu mi por ta kinanan awe cu bosonan, cu asina nos por informa nos televidentenan. Tambe un bon dia, un bon siman pa e televidentenan den e programa cu ta bon mira y scucha cual ta nos mainta. Minister a bini Aruba cu un meta pa reuni cu hopi, mi ta bisa atrobe cu otro coleganan, pero tambe hopi instancianan, scolnan, etcetera. Ki e bishita aki ta encera, Minister? Sí, sigur. E ta asina aki cu nos a plania un, dus un reunion pa trabou, werkbezoek. Nos ta di bin october caba, nos ta schuiven pa november of pa december pa via di e desaroyonan na Hulanda, bo mesa e covid lening, herfinanciering. Nos ta bin kinan pa nos yega dia 30 di november, nos ta bai djamars, dus mañan. Y nos ta, dus ta tin reunion cu ministerraad, cada minister individual, departamentonan concerni manera DRH, bo tin dus DEA cual ta enseñansa, dus asina mas hopi departamento. Tambe nos tabata tin reunionnan cu sector priva, manera nos ta tin reunion cu EPI, nos ta tin reunion cu Camara di Comercio, nos ta tin reunion cu ATIA, nos ta tin reunion cu AHATA, dus asina nos a partiele. Hopi bon manera, bijvoorbeeld, mi a splica tambe departamentonan manera Buitenlandse Betrekking cu ta importante pa nos, dus asina nos a forma dus nos nos reunionnan cu mi por bisa cada dia e tabata fe mainta tin pan te atardi lat, mi ta acompaña cu señora Sandra Sandra John cual ta nos advisor huridico, nos beleidsmedewerker pero experto riba terenonan di Union Europeo tambe. E bishitanan aki ta den kuadro tambe di asina aki trata i trese hopi puntonan dilanti. Manera enseñansa ta ta unu ku ainda nos sa ku pa otro aña un tèk di muchanan lo biaha atrobe pa bai studia i biba na Hulanda. Y esaki tambe ainda ta un di e bishitanan pakico Minister Thijssen tambe a bin Aruba, pa asina aki ya preparando tambe pa otro aña e otro tek di studiantenan cu lo yega y nos sa cu tin algun puntonan ainda cu mester wordo trata. Sigur, esaki ta ta un di e reunionnan cu nos ta tin cu Minister Endy Croes di Enseñansa, tambe cu Departamento di Enseñansa y e ta bon pa pa ilustra tambe ki ta e base. Paso nos a cunsa na, dus ami mes a wordo nombra na binti binti dos, no binti binti tres october como Gefmin, ma mantene e posicion di Europese Unie cu mi ta representa Aruba na Brussel. Nos tin un vision, e ta bon pa pueblo sa esey, e vision di nos ta Aruba mester ta visibel. Visibel na Hulanda, visibel den Reino, visibel pafo di Reino. Anto nos a bin cu un maneho hopi, hopi fuerte, cual cu nos tin cu mantene e relacion fuerte cu, dus cu tur e partesnan cu nos ta deal cu nan. Uno, nos muchanan, manera bo a bisa, nos studiantenan, nos rubiano cu ta biba nan, traha nan y nos rubiano cu ta bay pa razonnan medico. E di dos ta Rijksministerraad. Nos tarea den Rijksministerraad, unda bo ta deal cu e ministernan, staatssecretarisnan, nan adviseursnan, bo tin Raad van State, bo tin Eerste Kamer, Tweede Kamer, e parti politico. E di tres pilar cu nos ta deal cune, nos ta deal cu EU, nos ta hunto den OCTA, OCTA ta Overseas Countries and Territories, seis islanan den Caribe di Hulanda, pero bo tin islanan, cinco islanan den Pacific, manera Nieuw Caledonia, Frans Polynesia, pero bo tin Groenland y bo tin Sint Barts. Esey ta di tres pilar unda nos paya medionan di fondo, riba tereno economico, enseñansa, etcetera. E di cuatro punto pilar cu ta hopi importante pa pueblo sa ki ta e base di nos trabounan ta e parti cu nos ta sali bay activo. Nos ta nos ta bay cerca gemeentenan, nos ta bay cerca provincianan, nos ta bay institutonan, hogeschool, universiteitennan, instituto manera MKB, Midden Klein Bedrijvennan di Hulanda, RVO, etcetera. Y dus e de laatste pilar ta e embahadanan cu nos ta tin un relacion cerca di nan, hunto cu nan, kico nos por significa Aruba y anan como pais. Enton den e cuadro ey, esey ta cinco pilarnan cu nos ta deal cu nan. E prome cuatro pilarnan nos ta deal cu Binnenlandse Zaken en Koninkrijke Relaties, BZK, pero esun de laatste cual ta embahada nos ta deal strictly cu dus cu Buitenlandse Zaken y hunto cu Buitenlandse Betrekking kinan na Aruba. Cual ta bayendo hopi bon. Anto a base di esey nos a cunsa otro aña pasa cunsa sembra caba, nos a structura cos, organisa e conan y nos a sembra nos simianan y e aña cu ta bay bin, binti binti cuatro, bo ta bay wak e frutonan di e trabounan cu nos ta haci y nos ta sigui traha pasobra Arubahuis Kabinete ta un instituto hopi importante cual cu bo tin bo afdelingnan, onderwijs, como ta manera bo a bisa, hopi importante pa loke ta ta onderwijs. Mi di duna bo indicacion, cuatro punto cu nos ta pone hopi bo a bisa atencion riba dje ta e begeleiding di e studiantenan, loke ta e begeleiding di e free moversnan, e seguro pa e muchanan, pero huisvesting. Esei ta tur cosnan cu nos mester por yuda pa yuda nos studiantenan y tambe tene nan cuatro aña pa asina cu nos ke pa nan bin bek. Y nos hunto, p'esei mi a bay tambe sector priva papia cu e gremionan pasobra cu nan tambe mester por tin parti den dje, pasobra ora mi bin bek pa studia mi ta bin riba e mercado laboral di Aruba, kico tin pa ofrece mi? Ami ami como studiante Rubiano mi a keda cla, mi tin mi diploma pero Mi ke, mi ke, mi tin un seguridad, mi ke tin un stabilidad, pasobra mi bida ta cusa, mi ta na Aruba, mi tin mi diploma, mi ke un trabou bon, bo sa, pasobra mi ta bay forma un famia, mi ta bay traha mi cas, mi ke tin mi conan, anto esey ta un parti cu nos tin cu ofrece nos studiantenan pa nan tin esey. Entonces den e cuadro ey nos ta trahando, mi ta hopi contento, ta bayendo bon, na Arubahuis, kabinete, e afdeling ta haciendo nan best, nos ta buscando un par di hende mas, Anto a base di esei nos ta sigui. I bo bo ta bai wak e frutanan ku ta tin. Mi duna un ehemplo hopi importante. Nos ta bezig konsentrando riba algu ku ta bai bon pa Aruba. E ta bai ta signifiká hopi. Nos ta bezig ku un ambasadeurskonferentie ku nunka tuma lugá, ku ta bai ta anualmente, ku bai na sèptèmber otro aña. Si poder di Dios nos ta bai tin dus e dus e e embahadornan na Hulanda di e paisnan ku ta na Hulanda ta bin Aruba. Pa cuatro cinco dia, entonces nos ta bay tin dus dos dia di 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 conferencia, di tres dia un tour. I di kuater dia nan bai ta free pa Aruba, gosa di Aruba, pa duna Aruba asina un plataforma. Mi por bisa bo djawo kaba nos a haya bon sosten di di ministerionan, bon sosten di gremio, manera nos a papia ku AHATA, nos a papia ku ata, ku ta tambe ta para tras di e e e proyekto aki kual mi ta hopi positivo, nos ta traha un komishon fuerte. Dus mi ta wak i meskos na Hulanda tambe bo sa ku Aruba Dag aña pasá no a wòrdu no a wòrdu organisá dor di motibunan sirkunstansianan pero awoki nos ta preparando p'e tambe kual ta algu ku nos ta pone den tres pida bo tin bo resèpsi bo tin bo bo fiesta di Aruba Dag pero tambe nos ke hasi un tipo di expo. Minister di Economische Zaken, señor Geoffrey Wever, ta bayendo Hulanda tambe pa otro aña pa un summit economico cu nos ta yuda organisa. Asina nos ta trahando. Nos ta bisa tambe nos mester tin un interactie cu e studiantenan, sikiera cuatro, minimal cuatro lezing grandi of symposium pa hunto interactie cu e studiantenan tene nan hunto cu bo, duna nan inspraak, Duna nan e sosten. Wak, asina nos tin hopi mas otro kosnan ku nos ta hasiendo. Ami ta hopi positivo, mi ta hopi kontento kon e kosnan ta bayendo. P'esei mes, esei ta ta e lokual ku nos ta kier a promé ku nos finalisá esaki, Minister. Hopi importante ku binti 24 ta mustra bon. Binti 24 ta mustra ku bosonan tin un vishon, tin un maneho, tur kos, e agenda ta kla, ta ehekutá nos ta ehekut'é. Sí. No, tremendo. Meneer Woki, mi ta kontento tambe ku nos hay un direkteur. Pasobra esei ta esei ta esei ta necesario. Pasobra bo tin bo tin bo maneho, bo tin bo vision, pero bo mester tin e daily operation. Un director, pasobra bo tin un organisatie, bo tin un structura, con bo ta move, tur e afdelingnan tin un move. Ora bon, nos ta ta hopi activo, esei ke men mas trabou, mas energia, e ta costa bo tempo, cu tur, eseinan mester worde coordina tambe, esei mester worde guia tambe, y bo mester tin un director di nan. Anto p'esei mi ta contento nos tene awo, y anto Mi ta trobe bisa bo, ami ta positivo, mi ta sigur ku otro aña ta bira un bon aña, no pa anos na kabinete solamente na Hulanda, pero pa ful Aruba, mi ta bo ta bai wak e frutonan di dje. Minister, hopi danki pa kompañá mi. Agradesido pa un rato pasa bishitá nos tambe den tur e agenda druk e ku tini i ku mañan bo ta subi avion. Nos ta bisa bon biahe i ku e agendanan aki ku nos ta premirá pa otro aña wòrdu ehekutá. I atrobe ku nos pais, manera minister menshoná tambe nos por destaká tur kaminda. Hopi danki. Danki nos Xiomara, djaki mi kier a sa hiba dus pa e pueblo di Aruba di parti di kabinete di Aruba na Hulanda, no pa mi so pero di tur e personal, staf personal di Arubahuis ku nos ta deseá bosonan di nos mainta, Telaruba pero tambe pul pueblo di Aruba un bon Pasco y un bon intercambio di aña cu Dios bendiciona nos pais y nos hunto bay dilanti pa hiba nos pais dilanti. Asina ta, amen. Danki. Asina mes, hopi danki tambe na minister pa acompaña nos un rato. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo keda bo ey mes cu nos. Ya mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro pochi, vitamina, hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijs ariba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. AMC Unicorn, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40% di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas bo ta participa pa gana hopi premio y tambe spin the wheel. Participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40% di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicorn, the season's best! Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon, bon, di kon mi so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Y nos ta hopi contento di tin bo hunto cu nos despues di e interesante conversacion cu Su Excelencia Minister. Nos ta bay continua cu mucho mas informacion pasobra awe ta dia di duna bo mas informacion posibel. Nos ta papia un tema hopi interesante, especialmente un topico cu ta keda bin aña den aña afo bo ta keda papia y tende over di salud mental. Y un di e cosnan, un di e tecnicanan pa haci bo salud mental miho posibel ta konsentrashon, hala rosea, meditá. Nos ta duna bo mas informashon di esaki. Nos a invitá awe Lucien i tambe Janine ku ta bai konta nos un poko mas kiko nan tin pa siña nos awe. Abo ta? Janine i Lucien. Janine, bon dia. Bon dia, bon dia. Danki pa invitashon di awe. Nos ta hopi kontento di por bin kinan tambe kompartí ku boso kiko nos ta awor aki hasiendo manera manera di. Nos ta kreando hunto ku Lucien, nos a kuminsá krea hopi workshops. Aña aki pa sera aña nos a kuminsá krea un workshop pa sera aña pa e hendenan tambe por sa kon pa sera aña ku intenshon tambe pa realisá kon e aña kompleto a bai. Pa e motibu ei wel Lucien i ami nos a krea un bunita workshop unda no solamente ta e parti di pasobra mayoria di biaha hendenan ora ya aña ta serando nos kuminsá focus riba otro aña. Sí, nan ta traha hopi resolushon, ok, otro aña sí, sí, pero bo tin ku tene kuenta ku bo tin ku pone un mente den den na na liña. Sí, anto esei tambe ta importante ora bo por tambe realisá kon bo aña a bai kaba. Nos a salta e paso ei, nos a bai direktamente aña entrante, pero nos no a para ketu un rato pa wak ok kon e aña aki a bai, kon mi ta realisá kon mi aña a bai, kon bon a bai. Mayoria biaha nos ta di no mi no a make it of mi no a effort mi mes pa bai un tiki mas leu, pero ora bo ta keda na un estado di trankilidat tambe bo por wak kuantu bo si a realisá, kuantu bo si a make it i esei ta algu bunito tambe ku nos ta kreando. Laga nos tende di Luciana. Sí, danki pa invitashon. Sí, ke men nos ta bezig ku un workshop aktualmente ku yama End of the Year Workshop i esaki ta manera ku Janine a bisa hopi pa nos para ketu riba reflekshon. Reflekshoná kon e aña bai. Reflekshoná i ta konsiente tambe Kiko tur ta e stapnan ku bo a hasi, kosnan bon i tin ora tambe e challengesnan. I e workshop aki ta konsistí di tres dia. Ayera nos a kuminsá. Ayera boso a kuminsá. Aha, nos a kuminsá ku e promé dia. E ta tur djadumingu òf tur tres dia tras di otro? E ta dos djadumingu i un djaweps dia 28 di desèmber pa nos Desèmber, nèt pa bo traha klousurá. Sí, ke men e promé dia ta ful manera ayera. Full tocante reflexion, nan ta haya preguntanan mas diep, nos ta haci meditacion tambe y e ora ey nan ta reflexiona y ta consciente di cada mane cosnan bon cu a pasa nan, pero cosnan tambe menos bon cu eigenlijk den bida ta franco tin ora ta pasa nos challengesnan. Con importante ta pa pone skirbi, haci uso di un pen cu bo pida papel, bo skirbi bo bo deseonan of lokenan ku no a bai bon. Kon importante ta e skirbimentu? Sí, manifestá ke men laga, mane otro siman, otro djadumingu aki eigenlijk, nos tin esei ku ta manifestá i skirbi bo goalsnan di 2024. Prepará pa otro aña i e ta hopi importante pa laga bai, bo no ta solamente pens'é, Exacto, pero bo ta skirbié, bo ta wak-e. Bo por visualis'é, sinti hasta e sentimento, ta presente den e momento ei skirbiendo e wak, visualisando i wak kon bo ta sinti, manera ku bo tine kaba. Ke men tur esei nos ta bai guia bo e djadumingu aki. Ainda nos tin kupo available pa esnan ku lo deseá. I pa sera e aña, p'esei nos a krea nos di Kon bunita lo ta pa sera e aña ku amor i gratitut. Pasobra nos mester ta gradesido pa tur kos bon, e challengesnan tambe, pasobra esei ta lokual a forma nos ku nos te aktualmente den e presente awo. Esei a yuda nos krese. Kier men e ora ei nos ta serando e aña ku un seremonia di gratitut. Esei lo si ta den, pasobra nos ta hasié den studio, Ananda Yoga Studio, aktualmente na Antraco. Pero e ultimo dia lo ta den nature, combina cu nos bunita naturalesa, cerrando e aña cu hopi gratitud. Gratitud pa tur cos eigenlijk. Mi ta kere ta importante pa nos duna un tiki di boso background, no? Kiko ta, kiko ta, dor di kiko bos ta haciendo esaki? Kisas bo por duna nos un splicacion, pasobra no zomaar Boso ta bisa ban traha un workshop, pero bo mester tin cierto conocimentonan. Contame di. Sí, sí. Well, nos a dicidi di crea tur e informacion pa duna tambe door di nos conocimento cu nos tambe nos ta wak cu Aruba e hende mayoria mester tambe tin e parti di mental health. So por ehempel Lucien cu ami nos dos ta yoga teacher, ami tambe ta yoga therapist and coach. Anto ora kiko nos a hasi nos a sinta i nos a krea ok kiko ke kiko mas kiko ta lo mas nesesario pa e komunidat awendia i obviously yoga ta un teknik ku ta hopi importante ku ta yuda hopi hende por ehempel ora bo ta den un seshon di yoga bo por wak i bo por realisa ku unikamente esei no ta bai dor di e parti fisiko sino tambe e parti emoshonal e parti mental tambe. Bo ta sinti ku nos hendenan Komun tin un tiki mal persepshon kiko ta yoga? Tin biaha ta depende. Tin awendia mi ta kere ku hende ta un tiki mas despierto, ta mas open tambe pa risibí informashon i tambe pa buska informashon. Pero e konosementu básiko di yoga mi ta kere hendenan si sa Kiko e ta enserá den dje? Otro hende por ta nan no tin konosementu sufisiente, por ta hendenan ta pensa ku únikamente yoga tin deber ku e posishonnan o e challenge ora bo ta den un yoga les. Ku eigentlik e ta bai un tiki mas profundo. Eksakto, eksakto. En praktikamente nos tur ta hasi yoga tur dia. Pero nos no sa ku nos ta hasiendo parti di yoga. Ta importante pa bo sa Kiko ta e detayenan ku un tiki ayuda, un tiki guia pa bo hasiel e mihó? Lucian. Korekto. Ami mes, manera ku Janine di, ke mi ta Lucian Maduro di Yoga Bliss Aruba i eigenlijk Janine ta di Natura Yogi i nos a uni. Nos a uni, nos a bisa ki bunita pa uni i yuda nos komunidat ku mester di djele. P'esei nos ta kreando e workshopnan aki pa ofresé. I banda di esaki mi tambe ta duna les di yoga i meditashon na Antraco Plaza aktualmente i nan ta e studio. I i asina nos ta kreando i hopi mas pa otro aña tambe ku sigur nos ta excited pa anunsiá despues tambe trahando riba esaki. Ta bon kisas mayornan ku ta wak e tin un edat anke energia no tin edat. Pero bo sa kursonan tin un edat? Wèl, si e ta hopi bon pasá pasobra ban bisa mi ta bai splika di Ananda Yoga, einan nos ta duna yoga for kids i yoga for adults. Ke mene ora ei si aktualmente di tres aña te ku teenager diesseis aña tin un teacher einan ta dunando e yoga for kids en yoga for teens. I ora pa adulto tambe. Di eigenlijk diesseis aña bai ariba. Ke men no Kisas tin un tiki edat. splikashon di kon yoga ta asina importante den nos bida. Si, e yoga ta hopi importante. Prim, prome ku tur kos semper mi ta bisa ku e hala rosea, e ta, mi ta kere ta e base di e bida. Pasobra nos ta tuma tur e energia dor di nos hala rosea. Mi ta kere ku esei ta e parti mas importante pa pa e e yoga i e komunidat tambe kuminsá traha riba esei pasobra mayoria di Enfermedat ta bin pa motibu di ku abo no sa kon pa hala rosea. Ora bo por ta. E ta algo asina simpel, no? Sí. I eigenlijk ta lo úniko ku nos mester ta konsiente i anos no ta konsiente di dje, absolutamente ku no. Anto mi ta kere esei ta lo di tur, obviously tin hopi kos mas profundo, pero ora bo por ta konsiente di bo hala rosea bo por ta presente i den momento ku bo ta presente bo por biba, bo por ta den aki i ahora estás viviendo. E ora ei Bo por realisa hopi kos asina bunita den bida ku normalmente nos ta lubida. Hopi bon. Pa nos konkluí e kombersashon bunita aki, mi no sa papia un rato promé, nos kier a invitá nan pa e próksimo aña ku poder di Dios nos por invitá nan atrobe pa tiki tiki asina aki nos sigui duna informashon. Kon nan por haña informashon na pa nan por registrá ainda pa e workshopnan aki? Sigur ku sí. Nan por yama eigenlijk na 566-6434 of djis manda un WhatsApp y nos lo contesta bo. Esey ta mi number y na Janine su number. 744-8463 tambe. Sí. Hopi Of éxito. via nos Facebook of Instagram page. Exacto. Hopi éxito cu esaki den boso meta pa nos tin un Un mente hopi mihó balansá bo ta yega, bo ta proyektá bo bo kosnan ku bo ta deseá den bida i mi ta sigur ku bo ta logra nan. Hopi hopi danki pa Danki, por ta ku nos. danki. P'esaki nos mester tin un bon balanse den bida i nos tin nos sikólogo den kas ku duna bo e siguiente informashon pa bo tin un bon balanse den bo bida. Balanse bida, next. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Tur e simannan aki nos ta papiando di tur locual ta memoria, atencion, e orientacion cu nos mester tin den nos cerebro y hopi importante e caracteristicanan di e atencion cu mester tin cuidou Pasobra hopi biaha bo ta wak por ehèmpel muchanan ku tin problema di atenshon. Anto esei ta hasi ku e konsentrashon di e atenshon aki no ta optimal i e ta trese konsekuensia den skol. Por ehèmpel nos tin un di e karakteristikanan mas importante ta e amplitut di e e atenshon. Esaki ta relashoná su mes ku e kantidat di informashonnan ku e persona tin den nan serebro i alabes e kantidat di opdrachtnan ku nan tin por ehèmpel i nan ta haña nan mes den práktika konstante i esaki por trese difikultat. Por ehèmpel, ki tantu kantidat di informashon bo tin, ki tantu bo ta atendé i bo por karga e informashon aki. Hopi biaha otro karakterístika ta e intensidat di e atenshon, e kantidat di atenshon ku nos ta tuma atenshon riba un opheto òf un opdracht relashoná, pero den un konstante manera vigilá ku tin something there. Hopi biaha nos ta den sentido di, por ehèmpel, e intensidat, ki tantu e lapso òf e momento ei ku nos tin manera atento kiko por pasa, esaki ta trese e ansia i e ta e intensidat di e karakterístika di atenshon. E otro ta e oksilashon. Laga mi splika bo kon esaki ta. Generalmente e oksilashon di bo atenshon ta kontinuamente e ta mane e ta e ta biaha den bo serebro, e ta den un foko spesífiko, un tarea ku nan ta duna bo, bo ta prosesá esaki, un informashon, pero esaki ta keda mas riba e mesun kaminda di bo serebro. Kòrda bon, otro karakterístika ta esun di kontrol. Ora nos ta yama e nòmber ei hopi grandi ku ta kontrol, e ta un atenshon deliberá i no liber, dus deliberá pero no liber, i e ta rekirí di un esfuerso hopi grandi Pa e persona por mantené atenshon, esei ta e kasonan di e muchanan ku ta sufri di ADHD, ADD dus en general, òf muchanan ku tin problema di atenshon. I nan por mantené esaki i evitá tipo di distrakshon rònt di nan. Dus miéntras nan ta bezig studiando, nan ta kapta, tups, e distrakshon ta bin i outomátikamente esaki ta wòrdu pèrdí. Un biaha mas danki na nos segmento y otro siman nos lo trece un tiki mas tema di esaki pero relaciona cu e procesonan cognitivo y n'e momento cu e muchanan ta haya mas problema. Danki un biaha mas, te otro siman. Danki Mitzi pa e tip di semper concentra y pone bo focus na caminda bo ke logra. Y hunto cu mi, mi tin mi gran amigo Chico Harms. Chico ta hunto cu nos. Centro di Bario Brasil dia 27, dentro di poco, tin su tradicion actividad di aña Dande. Bon dia Ivantje, danki pa e invitacion. Contento di wak bo trobe y bo mesa no e salud ta sigui bon. Sigur. Nos ta sigui dilanti haci cosnan bunita pa pueblo goza y especialmente e pueblo di Brasil y bicendario y henter Aruba practicamente ta bini goza di boso eventonan. Kico ta e diferencia entre e festival di Dande aki of e actividad di Dande aki compara cu esun grandi caminsa saca e rey di Dande di Aruba? Ok, esun di nos ta un show. E aña aki ta di 54 aña ku nos ta bezig kuné, ku e ta un show, e no ta un. E no ta un contest. Contest. Esei ke men ku nos show lo ta algu hopi diferente e aña aki. Nos a plana un aktividat hopi grandi e aña aki, preparando pa e 55 aña di otro aña. Si, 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 55 aña ta bai hasi kaba, chiko. Si, 55 aña. Dios nan bo bida i salud pa bo tei nan. Bo sa sa pasobra bo ta un gran parti di e añanan ku a pasa. Korekto, si. I nos a start na Kolegio Cristo Rey. E tempu nei esei tabata e kuna di Brazil. Te einan tur aktividat ta tuma lugar. Einan a kuminsá i despues nos a bai pa Senti Bario ora el a keda kla. Ke ben Chico tin 54 aña hasiendo? Bezig. Mi ta kontentu tòg nos a kuminsá chèk den baul pasobra ta hopi kos a pasa durante 54 aña aki pero nos ta bon prepará p'esei sigur sigur ya e aña aki nos nos tin un un style kompletamente otro ku nos ta prepará pa otro aña. Prepará pa otro aña e 55. Sí. Chicos, si nos por papia un rato asina aki riba e actividad di e aña aki. Cada aña bo ta haña reaccionnan despues con e pueblo ta aprecia loke bo sta haci y cada aña boso tin sorpresanan. Cada aña bo sta mehora loke bo sta haciendo. Kico nos por spera e aña aki? Ok, di nos parti mi tin bisa tur aña nos ta haya hopi bon escogido di esaki pa motibo cu nos no tin ganador. Nos tin show, tur hende ta hasi nan show, show ta kaba tur hende ta bai kas kontentu i asina e kos ta bai tur aña. Pero p'e aña aki nos tin un kambio kompletamente diferente, ya na entrada kaba bo tin bo ta mira algu ku lo keda un sekreto pa nochi pasobra ta un kambio kompletamente otro. Kompletamente otro nos tin na unda ku lo wòrdu brinda bo kukui, bo bòls, promé ku bo drenta. Rubiano, Rubiano, bo tin ku keda. E ta parti di e selebrashon. Esei ta un parti na entrada, pero tin hopi kos ta pasa na entrada. Asina bo pasa entrada, nos ta drenta pa e sala di Senti Bario, kaminda ku Senti Bario mes lo kolga su seis portret di baluartenan di Bario Brasil, lo e kolga nan bèk na nan lugá pa tur kos keda nèchi. Kende nan tin un seremonia e ora paden. Despues di e seremonia, nos ta bai pasa pa e sala pafó. Sala pafó lo wòrdu dòrná kompletamente den algu diferente ku tur aña ku hende tur hende ta sinta awor den stul wak dilanti e bia aki nos tin diferente mesa kasi tur hende sinta stul ku mesa ken bo ta sinta na bo hamak gosa di e show anto despues ora ku bo kaba di e sala pafó bo ta subi stage anto stage pro kultura di Shiprèkè. Lo duna un show completamente di antes, con e hende grandinan di antes tabata celebra Aña Nobo. Ke men nan ta drumi, lanta, dande na porta, nan ta ricibi dande, nan ta tira boyo, e cos den den sombrero, tur e cos di con nan ta ricibi dande. Entonces esey lo ta un show, nos ta calcula di binti pa 30 minuut. Wow! Y bo participantenan ya ta conoci esnan cu ta bay tey? Si, nos tin diesocho agrupacion. Diesocho agrupacion. Si, p'esey nos ta cuminsa tremba seis ora y medio, so semper nos ta gusta pa termina pa diesdos ora, pasobra despues di diesdos ora ya e hendenan ta cuminsa cansa y mañana ta dia di trabao. Anto p'esey nos ta purba di seis ora y medio pa nos caba pa diesdos ora nos caba. Hopi bon mes. Y e festival aki ta bay tin un reconocimento especial na un otro baluarte? Ah si, e aña aki nos nos a bin cune cu nos ta e dande lo bay. riba nòmber di Roland Chupiras i Kelly, Kelly Junior. Nan dos nan nòmber lo wòrdu menshoná aki komo e e baluartenan di nos. Ke men e dande ta nan nòm nan nòmber aki. Entrada? Tin ku paga un entrada pa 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 wak e show? E entrada ta solamente dos florin, pero nos no ta bende kaarchi. Nos ta bini un sistema nobo ku e sombretenan, bo ta tira bo dos florin aden, anto bo ta sigui pa bo haya bo brindis. Ke men di un kambio kompletamente tin na porta Paden i riba stage ke men di. Esei ta hopi bon pa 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 esnan ku ta bai sa no ku nan bin ku nan dos florin. Korekto. Pasobra e dos florin aki bo tin kuenta bo ta bai benta dies anto bo ta kohe si bo benta dies ta dies ta keda. Si si pero nos tin un kambio na banda tambe. Ah bo tin kambio ah ok ok. No pero. Hopi bon hopi bon hopi nice manteniendo asina aki e kultura di duna. Juist, Bo juist. sa dun'é den sombré, meskos ku ora ke kanta bo e dande, bo ta tira un florin, tira dies, loke bo por. Pero e e idea aki ta bin ku bo dos florin, esei ta entrada, Entrada. benta bo dos florin den e sombré i bo ta haña bo kukuy. Ya, i na es momento tambe bo ta haya un un karchi kaminda bo por bo tin nos tin door prize tambe pa e dia ei. Oké. Ke men di un ta tapa otro. Ke men di nos lo tin un aktividat hopi grandi aki, sigur sigur. Naturalmente tene cuenta cu mucha si no ta bay haña esey, no? Muchanan si no ta bay haña alcohol, No. muchanan ta tambe ta benta do Florida? No, nos tin tur cos bon prepara. Esey semper nos ta wak di cerca cu mucha cu alcohol no ta cla. P'esey nos gruponan di mucha, manera nos tin Scol di Brazilnan tin un grupo di dande, nos tin tres grupo di chikitonan. Eseynan ta cuminsa Trempan. Ke men asina ku nan kaba, nan por bai kas numa, anto e nos a sigui e grandinan. Hopi interesante. E tremendo. Chico, 54 aña ta bai hasi esaki. E ta un satisfakshon. Hopi, hopi grandi mes pa nos por mantene tur aña. E ta hopi, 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 hopi aña. Pero otro aña ku Dios su poder nos sinta aki nan trobe pa selebrá 55. Ku poder di Dios. Bo sa ku esaki ta bo kas. Durante henter e aña tin diferente aktividat. E temporada di di himno i bandera, despues ta bini ku otro aktividatnan ku bo sa tin. E e sendimento di kaya, korementu di kaya, e paradanan den kaya, hopi grandi. Pabien ainda na e resiente aktividat ku bo sa tin ku diferente Paisnan a a join, no? Hopi, hopi bunita. Tabata algo hopi bunita, hopi bon comentario tambe. Esey tabata bon. Tremendo Chico. Chico, nos ta agradeci bo un rato pa bo ta cu nos manera semper. Si tin algo mas cu bo kier a agrega na e combersacion aki, nos por duna bo e oportunidad. Sigur, sigur. Mi ta invita e bario di Brazil y Aruba henter pa bin bishita nos dia 27 di december. Lo ta algo completamente diferente, un show hopi grandi y pa colmo 53 aña pasa, dia 27 di december 1969 nos a start. Ke men di. Boso mantene e fecha 27? No, tres aña pasa nos a bini na acuerdo anos cu esun festival di En Paz Descanse di Harry, anto cu e hubentud di Tankilander pa nos stipula un fecha Fast, pasobra tur aña nos tin reuní pa ken ken ta organisá aña aki, ken otro aña. Anto e ora nos a bin fast ku nos ta organisá dia 27, Tanki Leendert dia 28 i e festival na Paradera dia dia 29. Pa bin un standard di show. Sí. Sin importá riba ki dia ta kai di siman. No, no, no ta importá nos. E ta den siman ka stupiá pero Claro, claro. nos tin ku bai p'e no tin un mas dia. Modi hasi, ta fin di aña, bo mester ta e ultimo dianan. Bo bisa no, pasobra nos ta ward'é otro siman. No, no por. E ora e aña bolta. Ya. Tremendo. Chico, den e ultimo minuut ku mi tin pa kombersá ku bo, kiko ta e kos mas bunita bo ta kòrda desde ku bo kuminsá ku e evento aki? Wèl, si bo wak bo tur aña tin un kambio. Pero e soni mas bunito ta ora nos a kuminsá rekonosé nos baluartenan. Anto einan bo ta mira kon e hendenan ta apresiá lokual bo ta hasi. Entonces esei ta hopi importante. Den bida Dun'é na bida. Juist. Den bida bo tin pa wak ken ta bo hendenan i manera Ivanchi a bisa, dun'é na bida. Paso ora bo bai bo no ta weta kiko nos tabatin pa bo. P'esei mi ta esei tabata e punto di mas bunito ku mi a haya durante ku mi ta organisá e konan aki. E promé e promé aktividat ku bo a kuminsá 53 aña pasá, kuantu grupo a partisipá? Esei segun mi tabata sinku grupo, pero Sinku. ainda tin vários di nan na bida. Anto esei ta bunita ku nos lo kier rekonosé nan si tur kos keda bon pa nan ta huntu ku nos ora nos selebrá nos 55 aña. Wow. Dios duna bida. Pero Brazil tabata un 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 bario ku masha hopi gruponan di dande, no? Hopi kantante di dande tabatin. Hopi nice. Centro di Bario ta bayendo bon tambe? Sí, Centro di Bario tambe ta moviendo bon. Nos ta trahando ku nan di serka i esei ta importante, no? Nos mester di nan i nan mester di nos. Ke men di e ta hopi bon i esei mi ta purba tambe di trese tur e organisashonnan huntu tambe den bario pasobra esaki ta hopi importante. Pa bo bai dilanti bo mester traha huntu, bo so no por bai zomaar. Era, boso ta hañando ayudo di di sede Aruba cu ta haciendo un trabou tremendo awor aki den e barionan? No, nos como e Fundacion Chico Harms nos no ta haña nada pa sede Aruba, pasobra sede Aruba ta cuenta sede di bario. Pa sede di bario, si. Anos ta Inoca, ata, Departamento di Cultura, CCDN, CETAR, esenan ta esunnan cu ta yuda nos, pero sede Aruba ta social. Fantástiko. Chico, un bia mas nos ta di apresiá manera semper e portanan di nos mainta ta habrí pa bo. Anything ku bo tin, kualke informashon pa kompartí ku nos, nos ta semper un honor di tin boso den e show. Pa asina aki nos por trese e mensahe di boso, pa asina aki ban selebrá huntu. Esaki ta e último p'e aña aki ku ta bira e aktividat di Dande, e fiesta di Dande dia 27. Ke men hopi di e kantantenan e ta bai warm up pa ora bai partisipa den e grandi no. Hopi bon. Chiko, pabien, dja bo a kaba, sigui e bunita trabou i nos ta stopa bek. Ivantje, danki pa oportunidat un biaha mas i tur kos bon pa fin di aña. Fantástiko, abo tambe. Nos ta bek den un break i nos ta bin ku nos siguiente invitado. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. On the street, they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi, na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Danki pa continua y ta hunto cu nos tambe den cada transmision y awe mainta manera semper nos invitadonan. Nos tin un variedad den topico, den temanan, pero tambe pa Nos tira bista riba kon e aña bai. Vooral e situacion, e parti laboral ta hopi importante. Companianan nobo, companianan existente, esnan cu a firma drenta FTACAO, tur esaki nos tini Jose awe hunto cu nos pa combersa un rato riba kon e aña a bai pa hopi compania na Aruba y den comparacion cu aña anterior. Feliz mainta. Hey, bon dia Shumano, bon dia tambe na tur esnan cu ta cu ta wak nos. Si bon, pa FTA mi por bisa cu e aña aki te awor aki tabata un bon aña. Nos a nos a logra hopi di nos metanan cu nos a pone nos dilanti. Bon, FTA bisa nos tin nos ta reparti den den diferente. departamento ku ta ku ta hasi diferente trabou riba e área laboral. Bo tin e departamento ku ta negoshá CAOnan, bo tin e departamento ku ta deal ku problemanan na pie trabou, bo tin e departamento di organisashon ku ta esun ku ta ku ta afiliá empresanan nobo. I mi por bisa di i ya banda di esei bo tin nos departamentonan administrativo tambe ku ta ku ta run e show paden di nos di nos organisashon. I mi por bisa ku en general e aña aki tabata un bon aña. Nos a kuminsá e aña ku algun reto den sentido di ku nos tabata tin dor di e añanan di pandemia ku bo tabata tin sigur 2020 ku 2021 tabata añanan unda ku dor di e situashon di pandemia tabatin hopi inseguridat riba Kiko kon e empresanan lo sigui kana? Antes a hasi ku hopi empresa ku nos tin representashon den dje no a firma CAOnan kompleto sino a ekstendé por medio di protokòl a ekstendé pa un òf dos aña e CAOnan eksistente. I esei a hasi ku 2023 tabata un aña ku tin hopi CAO ku mester a wòrdu negoshá bisa CAOnan full fledged ku mester a wòrdu negoshá. I mi ta kontentu di bisa ku nos a logra. Dus te ku awor akinan nos tin un total di 22 CAO ku a wòrdu firmá. Negoshá i firma durante di 2023. Nos tin un par di CAO ku ta kla pa firma tambe, entre otro e CAO di Telearuba nos tin kla pa firma ainda e aña aki. Pues mi ta kere nos lo sera ku alrededor di 24 pa 25 CAO firmá durante e aña, kual ta mas o menos dos CAO pa luna, kual ta hopi bon i esei a hasi tambe ku nos a loop in loke tabata tur e CAOnan ku tabatin pendiente. Durante e aña aki, pa loke ta trata nos kresementu den miembro tambe mi por bisa nos ta kontentu, nos a sèt un meta pa nos krese ku un 7% tabata nos meta pa nos a krese e aña aki i nos enfoke tabata ta mas tantu posibel pa krese den empresanan eksistente, kual tambe nos a logra, nos a logra krese un 7.2%, dus nos a un tiki mas di loke nos a nos a pone komo meta nos a logra krese. Pa loke ta trata tratamentu di keho tambe nos tabata tin basta, nos a registra un total di 111 keho ku a drenta durante e aña, kual algun di nan a wòrdu tratá internamente, dus ku awor aki FTA tin su departamento hurídiko interno tambe, nos tin huristanan interno ku ta traha pa nos i tambe algun ku a wòrdu mandá pa abogado pa kasonan ku a bai dilanti etcetera. Pues di e banda ei tambe nos a nos a move bon. Mi no por keha. Pa loke ta trata formashon tambe ta un aña ku nos a enfoká basta duru riba formashon di nos di nos hendenan, nos shop stewardnan. Nos a tin un total di diesshete evento di formashon durante henter aña ku a varia for di kursonan básiko pa kursonan mas avansá. Tabatin gruponan di kuadro, dus ta algun kurso a tuma lugá lokalmente, algun internashonalmente, nos tabatin algun grupo ku a biaha tambe. Pues e ta Mi por bisa di e banda tambe FTA a move bon e aña aki y ya preparando eigenlijk pa tur loke ta e retonan ku nos tin pa un 2024 ku ta ku ta den porta kaba y ku ta bai ta un aña importante pa FTA komo den 2024 FTA lo ta selebrando tambe 60 aña di eksistensia. Imagina bo. Si. Kasi pareu pareu ku Telearuba. Si, si. Telearuba a celebra 60 y tabata un di boso. Si, un di nos prome, nos si mi no ta ekiboká nos di dos CAO ku nos a firma. Tabata ku Telearuba, e tempu Telearuba tabata un di e proménan ku a afiliá tempu ku FTA a wòrdu fundá. Ora den felis memoria señor Demetrio Maduro tabata visepresidente di FTA pa hopi aña. Pues Telearuba hunga un ròl hopi importante den historia di FTA. Claro, esei ta hopi importante tambe pa mustra ku te awe tambe ta parti di FTA. Awo, Jose, pa nos bai riba e parti den vergelijking ku aña anterior, manera mi a presenta. Aña anterior no ta tin muchu CAO-nan ku a wòrdu firma den komparashon ku e aña aki, pero e tin su motibonan tambe, no? Sí, sí. Dus manera mi a bisa e problema òf ya e esho ta sinti un poko ku e echo ku bo tabatin e añanan di pandemia, unda ku hopi empresa no tabata muchu sigur di kon e rekuperashon lo tabata ta. Pues a warda tòg a firma un par di protokòl pa wak kon kos ta drecha òf ya kon lihé nos ta rekuperá. Danki Dios nos a rekuperá bon, dus e ekonomia di Aruba sigur pa loke ta trata e sektor hotelero a rekuperá di un forma ku niun hende no a ni no a ni spera hopi mas rápido. I esei a hasi ku nos a logra e aña ki dia a negoshá e CAO-nan ku nos a negoshá i ta CAO-nan ku no solamente nos a firma un CAO pero ta CAO-nan ku a konosé adelantonan basta bon. Nos tin un averahe di entre 2.5 pa 3% di oumento pa aña den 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 tur e CAO-nan. ku nos a logra firma. Dus tur cao ku nos a firma ta inkluí oumento di tantu e salario direkto komo tambe benefisionan sekundario. Pues no ta caonan ku bisa no a konosé adelanto. Banda di esei nos mester tene kuenta si ku kosto di bida aki na Aruba tambe ta subi i p'esei nos ta purba en todo kaso parsialmente di balans'é dor di ahustá e salarionan tambe. Banda di esei un di e enfokenan ku FTA ta poniendo hopi riba dje den e último lunanan aki ta dunamentu di charlanan na pia di trabou pa nos membresia i un di e temanan ku nos ta focus riba dje tambe ta budgetering, no? Kon bo ta kon bo ta handle ku bo plaka pasobra un kos ta ku bo ta negoshá pa e hende haña un tiki mas pero otro kos tambe ta pa bo mester duna e hende sufisiente informashon pa e por handle e plaka ei na un forma responsabel pasobra ya en prinsipio si bo no ta maneha bo plaka bon no matter kuantu bo gana bo lo haya bo den problema. Entonces nos ta enfokando hopi riba esei awor akinan nos tin diferente empresa ku nos ta dunando e charlanan, e ta varia di e temanan dependia di empresa, tin di budgetering, tin tambe di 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 temanan ku ta mas psicosocial, bullying etcetera. Entonces tin diferente, nos ta trahando hunto ku diferente eksperto ku ta duna charlanan na pia di trabou pa pa e miembronan i eigenlijk no miembro di FTA so sino pa tur empleado di empresanan afiliá. Hopi importante pa tira bista riba e lista di kehonan, pasobra bo a bisa ku ta tin tòg shen i piko kehonan tambe ku bosonan a risibí. Den dje ta varia kiko ta e kehonan ku mas bosonan a realisá ku ta ta tin òf ta ta tin problema kuné na pidi trabou? Wak, mi ta kere, ya, semper bo ta haya hopi ta kasonan di hende ku ta haya waarschuwing, hendenan ku ta haya schorsing, hendenan ku ta wòrdu kitá for di trabou. Esei semper ta ta loke bo ta haya hopi, pero algu ku nos a ripará hopi E aña aki tambe bo ta tin hopi kasonan bisa unda ku bo no ta bo no ta yega asina leu di retiro, pero si hopi issues na pia trabou ku no ta no ta yega na retiro pero ku bo ta ta tuma tòg tempu pa negoshá ku e dunadó di trabou over di e konsekuensianan di loke ta sosodé. Pues esei ta algu ku nos a ripará ku tin hopi, no nesesariamente hopi retiro pero si Kosnan ku ta tuma lugá na bida trabou. Danki Dios ku nos ta nos a logra si papiando den den dus atrobe e ròl di FTA ta bai mas leu ku solamente negoshá un cao. Dus na momento ku un miembro haña den problema na pia trabou tambe nos ta nos ta duna asistensia i nos ta purba di negoshá ku e dunadó di trabou pa yega na un solushon mas mas satisfaktorio no. En todo kaso i ku tin ménos konsekuensia pa e trahadó. Esei nos a ripará tin tin basta. Tambe ta tin un basta kaso unda ku a negoshá paketenan pa hendenan a bai. Den algun di nan tambe kasonan di hendenan ku edat ta mas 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 haltu. Esei ta algu ku nos ta mira si ku ta yega un momento ku ku dunadó di trabou ta pidi un pidi trahadónan pa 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 retirá i nos ta negoshá awor pa nan haya un kompensashon pa nan añanan di servisio. Ta algu ku nos ta purba bou en tambe den nos cao no. Pasobra esei tambe nos mester tene kuenta kuné ku nos tin un forsa laboral aki na Aruba ku ku ta ku ta enbehesiendo no ku ta ta si bo bo tin un vergrijzing basta bon aki na aki na Aruba i esei nos mester tene kuenta kuné pasobra atrobe e echo ku bo ta yega na un edat unda ku bo ta ta wòrdu spera di bo ku bo ta stòp di traha pa bo por hasi esei bo mester prepará pa bo por pa bo por hasi esei tambe no dus no ta asina ki ku mi ta yega un dia un dia pa otro anto ya mi ta stòp di traha si mi no a prepará si mi no a spar un sèn si mi no a pone algu un banda si mi no a negoshá un pakete ku mi dunadó di trabou ta difísil pa mi stòp di un dia pa otro por eso ta un proseso FTA ta den e momentonan aki tambe den diferente komishon ku ta trahando, dus fuera di ban bisa e ámbito di dunadó di trabou, trahadó riba e ámbito di pais Aruba tambe nos ta tin diferente komishon pa purba i un di e temanan ku nos ta papia di dje por ehèmpel ta esei, kon bo ta prepará eigenlijk e bo forsa laboral pa e echo ku na sierto momento ta yega un momento pa stòp di traha. Anto José, e nan mi kier bai pasobra nos sa ku tin hopi por ehèmpel konstrukshonnan tumando lugá, hotèlnan nobo ku tin ku bai habri i e merkado di nos ku no tin e sufisiente trahadó, ku ne tin ku bai buska trahadónan di eksterior. I e nan tambe ta bin e ora e tur e problemanan kisas rònt di dje ku ta bin, vivienda, e seguro general, kon nos ta bai afòrt esaki, infrastruktura, etsetera. Tur esakinan tambe bosonan ta premirá ku kisas esei lo por trese problema kuné, mirando atrobe ku e demanda pa trahadónan lokal ta hopi, ta hopi haltu. Ora e hotèlnan ki kuminsá den operashon ful. Pero kon bosonan ta wak riba e parti laboral tambe? Pasobra kinan atrobe ta ta bin un botsing, hendenan tin ku baha, nos tin tiki vergrijzing, pero tambe bo mester hende nobo. Si. Si bo sa wak, e ta, e ta, ya, e no ta, e no mester ta un problema si nos prepara bon p'el. Kisas nos ta, nos, nos a tarda un poko pa, pa enfrenta e, e, e loke nos por a mira ta bin, pasobra atrobe e hotelnan aki nan no a aparece di un dia pa otro, añas pasa nan a haña un permiso pa nan por a cuminsa traha etcetera. Pues e ta algo cu nos nos mester por prepara p'e, uno bo tin cu wak kico ta loke bo tin na bo forsa laboral local, anke cu esey hopi biaha ta limita, nos no tin suficiente hende, pasobra e poblacion di Aruba toch ta relativamente chikito. Fuera di esey un cosa cu nos mester tene cuenta cune ta kico nos tin cu por ehempel kisas hendenan cu ta indocumentá na e momentonan aki, hende cu ta ilegal pero cu ta forma parti di bo economia con cu bin con cu bay. Dus haci un esfuerzo pa purba di legalisa esnan cu tey caba Mas hopi posibel, anto na momento ku bo hasi esei, e ora ei bai pensa kon bo ta bai importá trahadó di afó i atrobe no zomaar importá, pero tin kriterianan fiho di kon bo ta importá un trahadó di afó. Un di e problemanan ku nos a mira ku Aruba a ta konfrontando ainda, por ehèmpel, ta e echo ku den añanan, fin di añanan ochenta, kuminsamentu di añanan nobenta, Aruba a importá hopi trahadó. Pero e criterianan di ken bo ta importa no tabata tey. Esey ke men ku si e tempo e bai importa un hende ku a drenta Aruba ku un cuarenta, 45 aña, mientras tanto awor akinan e hende ey ta na su edad di penshun, pero e hende ey dor ku el a drenta na un edad halto e no a bou op un penshun di behes completo, pues bo ta haya ku un hende asina por ta ta haya un doshen, treshen, cuatershen florin na na penshun di behes. Cual placa e no por biba di dje, pues e ora ei e no por sali atrobe for di e e e e bisa for di e forsa laboral pasobra e e tin cu sigui traha pa su pa sobrevivi. Entonces ta cuando cu bo tin cu tene cuenta cune, bo sa no bo busca hendenan di un edad halto, busca un hendenan toch relativamente yong, pero atrobe manera bo ta bisa tene cuenta tambe cu Tur e challenges ku ta bin na momento ku bo ta trese hende pasobra bo mester kaminda pa nan biba, e ta bay krea un preshon riba bo riba bo bo entre otro loke ta azv, e bo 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 kosnan sosial ku bo ta pasobra atrobe e ta si enseñansa bo bo mester por adjust dus atrobe e ta kon leu bo ta bay importa hende por ehempel hende ku tin un famia kaba ku si bo importa un trahadó ku bo sa ku den dos tres aña ta bai pidi pa su famia bin, bo ta bai krea ora ei un preshon mas grandi riba bo bo infrastruktura, riba bo enseñansa etsetera. Pues e ta importante pa e tipo di kosnan wòrdu hasi. Nos ta kanando kontra tempu kaba pasobra dentro di poko ta bai tin un par di mil kamber di hotel nobo ta bin i esei ta bai hasi ku bo mester di trahadó. Pues ta algu ku nos ta purba nos a Ta tin diferente kombersashon ku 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 gobièrnu tambe riba esaki pasobra atrobe si nos no por djis laga e kos akinan pasa nos mester strukturá kon nos ta bai pak an e e retonan aki. I esaki ta un un challenge hopi grandi kaminda mester a sinta hopi rato pasá kaba pa sondia tur e posibilidatnan kiko tin i kiko no por tambe pasobra manera bo menshoná Jose ta hopi importante pa ora ku esei a gosta di bo ku bo ta bisa Bo por buska hende, pero pone kriterianan. Kende bo kier pa bin traha akinan? Sí. I pakiko bo kier pa mi traha akinan? Tambe un otro faktor, un rato pasá ku Minister Plenipotenciario a menshoná algu hopi importante, el a reuní ku merkado tambe, e sektor privá. Hopi importante ku nos studiantenan, esnan ku ta kaba di studeer af, pa nan bin bèk Aruba bin traha, pero atrobe mester tin kupo di trabou pa nan tambe. Sí, mi ta kere no esei so un kos ku nos a papia, mi ta kòrda, esaki mi ta papiando Kombersashonnan ku nos tabata tin no ku e gobièrnu aki ni ku esun kuné promé kuné ku dos tres gobièrnu pasá unda ku na Aruba nos tin un fenómeno ku nos ta mira hopi unda ku e enseñansa no ta match ku e merkado laboral. Bo no ta preparando hendenan den posishonnan ku bo mester riba bo merkado laboral i e nivel di preparashon no ta e nivel ku bo ta wòrdu pidí. Un di e konan ku nos ta papia nos tin hopi kontakto ku entre otro AHATA I un di e konan ku nos ta nos ta tende konstantemente ta ku e studiantenan ku ta kaba un EPI por ehèmpel no ta totalmente prepará pa mesora join e forsa laboral di un di un hotèl. Pues na e momento na momento ku bo no bo no ta match e bo enseñansa ku bo ku bo e eksigensianan di bo merkado laboral bo tin un problema pasobra bo ta krea gaps einan ku ta tarda tempu pa bo yena i tambe guia un poko den ki direkshon ta e direkshon ku mester wòrdu studiá. Esei no ke men ku bo por ta bai bo ta bai prohibí un hóben di studia algu, pero kisas si bo ta bisa bo sa kiko, sierto estudionan mi ta duna bo un fiansa p'e i sierto estudionan no, pasobra mi ke purba di insentivá hende pa studia den sierto direkshon. Si si mi ke bai studia pa bira un hende ku ta traha raket, por ehèmpel, e ta masha bunita, pero pakiko un gobièrnu ta bai invertí den un hende ku Aruba ta kere pa e próksimo añanan, òf un hende ku ta traha den kona nuklear? Bo sa, e no ta e no ta algu ku bo lo por ofresé un trabou den bo merkado. Pues e ta e ta e ta ya e no ta tópikonan fásil pa dil kuné, pero ta konan ku bo tin ku bo tin ku papia di nan pasobra bo tin ku strukturá entre otro bo enseñansa pa e por fit bo bo merkado laboral. Korektamente, esei mi a bin ta bisa esei hopi rato kaba ku en bes di nos laga hopi hoben, mi ta duna un ehèmpel, bai studia tur pa accounting, tur pa dentista, no tin merkado op een gegeven moment pa nan mas. Anto siendo ku nos tin otro merkadonan ku hopi bes ta importá atrobe trahadó di afó pa bin pasobra no tin hende lokal pa fungi den e funshon. Anto nos tin ku kuminsá bai den e richting ei. José, hopi danki pa bini i di awor ki kaba nos ta deseá felis dia di fiesta, ful e team tambe di FTA. I ku otro aña, 60 aña ta un selebrashon grandi ku retonan atrobe nobo, pero mi ta konvensí ku boso tim ekspertonan ku tin den kas huntu bosonan sa di hasi esaki unu masha grandi mes. Masha danki di parti di mi personalmente tambe i di henter e famia FTA. Un felis dianan di fiesta tambe pa bo, pa henter e tim di Telearuba i pa pueblo di Aruba en general. Hopi danki pa kompaña nos. Pa ora aki nos ta bai laga bo ser rekonosí entre otro ku un aktividat ku ta habri aña ku un orkesta dirigí bou di Carlos Besleb kaminda ku bo ta bai músikonan huntu ta reuní pa den un solo presentashon 70 aña di Aruba su Karnaval i tur e dékadanan akinan di Aruba su Karnaval bo ta tin asina hopi artista kansionnan ku ta hit te awe i den un solo anochi ta bai presentá Tur esaki ku un formashon di un orkesta ku ta bai hasi esaki posibel. Ban wak. E proyekto aki ta un dream come true, anto mi ta sumamente kontento i agradesido ku e direktor di Setar a konsiderá ami pa ta e direktor musikal i direktor artístiko di e proyekto aki. Ami a kis pa Arreglá sierto de kantikanan. Ke ke ke. Predominantemente m'a kis e kantikanan mas trempan den e trayektoria di karnaval. E big band tin su rekisitonan, tin su eksigensianan. E kon bo ta areglá p'e, kon bo ta purbi di hasi uso di orkesta, pero tambe no drenta, no pasa den e kaminda di kantante. E brass playersnan mester tin konsepto di kon pa toka den big band, skucha otro, afiná, tin un sonido. Ta unda mi ta bai buska e hendenan aki nan? Bo ke ta parti di e proyekto aki nan? Bo mester vòg e vocal coaching sessions. Nos no por eksigí, nos por enkurashá. E ta bai ta un siman hopi heavy pa tur e musiconan pero nos ta bai haci un bon trabou si. 70 aña di carnaval ta resona ke melodia y ritmonan pegajoso di tanto e calypso y e soca. A traves di decadanan, e musica di carnaval a desaroya, tumando formanan nobo cu ta captura e spirito di cada era. Artistanan legendario a surgi y nan bos a bira e himno di Carnaval di Aruba. Awor, Seitar ta mustra cu su curason tambe ta bati cu Carnaval. E compania ta bay haci un tributo na 70 aña di musica carnavalesco cu participacion di varios cantante apoya pa un big band di musico local y di afo, un asunto cu ta entusiasma e director musical Carlos Besleo. E oportunidad pa skibi musica di calypso cu ta hopi cerca di mi curason den e bezetting aki, e big band setting, cu ta cuater trompet, cuater trombon, cinco saxofon, anto sabiendo cu e orkesta ta bay toca bo muziek. Manera ku el a wòrdu skibí. Konsiderando ku e proyekto aki tin di haber ku Road March i Calypso Somewhere, kon esaki a afektá bo aserkamentu pa areglá pa un big band? Kon e muzik di Road March Calypso ta awo, e ta aktual, pero bo skucha muziknan di ántes, e calypsonan di ántes, sinkuenta aña pasá, sesenta aña pasá, nan ta ta hopi tin hopi areglo ta ta going on. Es mas, Sparrow mes ta bisa ku tempu e ta yòn, ta Billy Eckstine e ta skucha, ku ta big band, anto hopi di e muziknan di ántes, muziknan bieu di calypso, pero bo skucha e areglonan, ta areglonan bastante profundo. Anto e esei ta hasiele ku pa mi na e momento kinan pa wak kon nos por bai bèk na esei pa tin areglonan musikal ku profundidat pa ku e proyekto aki. Bo tin desafio pa areglá músika ku ta ekspandé over di shete dékada di tradishon di karnaval? Ami a kis e kantikanan bieu. E kantika mas bieu den e proyekto aki ta un kantika di Young Quicksilver. Mi a hasi areglo di un medley di kantikanan di bòksu. Tourists and all man they having a ball Nothing you do can worry them at all You can Anto tabata hopi fásil pa pa desaroyá e melodianan, pues e kantikanan tabata tin melodia. Nan no ta kantikanan ku e liñanan vokal di e kantante ta un dos noot. Dus esei a hasiele ku ora bo tin e material enanan e ta fásil pa pa ekspandé riba dje. Pa dékadanan, festivalnan a señalá e artistanan di e ritmo vibrante aki ku ta impulsá e selebrashon di karnaval riba kaya. E intérpretenan ku lo ta riba esenario sa ku ta un kos serio i ta preparando nan mes. Merci Señor, merci Señor, merci Señor, merci Señor, merci Señor. A traves di un alma karnavalista, Seitar ta rekonosé e bosnan ku ta man'é un eko a traves di diferente era i ku a fèrf e kambas di karnaval ku ritmonan inolvidabel. Direktor musikal Carlos Bislip ta ilustrá kiko ta su speransa di reakshon di públiko ora nan skucha e interpretashon di 70 aña di músika di karnaval Pa promé biaha, presentá pa un big band. Mi ta spera ku esunnan ku bin wak ku nan por bisa, Wow, mi no ta ta sa ku nos muzik por wòrdu interpretá asina. E ekspektativanan di e e mironesnan òf e karnavalistanan ta un kos. Dus abo komo areglista, komo músiko, bo ke bo ke stretch un poko mas ku Ku hende por bisa, Wow, e koki, e koki ta bunita. Bo sa, e ta diferente. Oma, oma, mi kier. Bon dia, oma. Ki a soña buska mi? Ayo dushi. E lo duna bario bida si bisiña. Siña! Con a bay? Mi tin un sorpresa! Sorpresa! Alegria, alegria. Den curason di un pueblo cu ta canta y celebra. Alegria, alegria. Pa comparti su gran felicidad cu e. temporada aki yena bo kas tambe ku amor i alegria. Felis dianan di fiesta di parti e famia di Enia. Enia. AMC Unicorn, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40% di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas, bo ta participa pa gana hopi premio. Y tambe spin the wheel, participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40% di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicorn, the season's best! Danki pa ta hunto ku nos y mainta nos tin nos invitadonan y manera semper, manera ku mi a primintí, nos ta bai tin hopi informashon, hopi temanan prome ku aña klausurá. Nos ke trese hopi kosnan dilanti, vooral konan bon y konan ku nos tin ku traha riba dje pa bai mas mihó den otro aña. Anto bo sa ki ta bunita ora ku abo na e momento aki ku ta wak y bo ta stima mucha y bo kier kisas yuda nos, vooral mi ta papia kinan di famianan di criansa, ku hopi bes muchanan ku nos tini ta buskando famia. No e regalo ei so e temporada aki, no e paña bunita ei, pero sino Nan ta buskando un famia ku por duna nan un hogar. Anto awe Natalie ta un bes mas ku mi, pa asina aki nos papia riba nos muchanan ku ta pendiente i ta anhelá kisas den nan kurason no un regalo, sino un famia. Bon dia Xiomara, bon dia na tur e televidentenan di nos mainta. Danki pa e oportunidat pa ta akinan ku boso. I si, awe mi ta ei pa papia tokante di kuido di kriansa. Algo ku hopi hende ainda no sa, Sentro Famia di Kriansa Arubano, nos instansia ku ta atendé ku tur lokual ku ta kuido di kriansa i ta buska famianan den komunidat pa yuda e muchanan kinanan ku tin mester un hogar. Kiko ta e mitosnan kisas ku nos hendenan ta pensa òf tin miedu di tuma un mucha asina aki ku mester un famia? Paso mi ta bai bèk, si bo tin un tiki, Manera mi wela ku ta wak mi awor aki, mai, semper ta bisa kaminda un ta kome tur por kome. Anto mi ta komprondé kisas tin situashon difísil bèrdat, pero dikon nos no por tuma un di e muchanan aki hasié parti di famia? Tin mitos, tin miedonan te awe riba esaki? Sí, mi ta kere ku tin miedonan. Un di e konan ta hopi biaha ku mi ta tende ta ku e muchanan kinan ta bini ku komportashon. I mi ta kere ta bon pa aklariá ku nan ta bini ku komportashon dor ku e muchanan ki nan ta pasa den eksperensianan difísil, traumátiko, for di e kas di orígen i ta p'esei e ora einanan nan ta wòrdu kitá for di e mayornan temporalmente i nan ta bai sea den internado i di internado nan ta bai na famia di kriansa òf di biaha nan ta bai na famia di kriansa. Tambe tin e miedu ku dia di mañan nan mayor por djis bin buska nan na famia di kriansa. No, kos no ta bai asina. Enanan tin instansianan ku ta atendé e situashon i ku ta duna guia na e mayor i si su situashon drecha e ora einan e mucha por bai serka djele. Mi ta kere un otro mito tambe ta ku e mayornan ta problemátiko, ku e mayornan ta bai bin buska problema na e kas di e famia. Esaki tampoko no ta asina, mi tin diesinku aña trahando i esaki no ta algu ku nos a yega di enkontrá, sí bèrdat el a yega di pasa, pero ta p'esei nos ta duna guia tambe kon famia di kriansa por atendé ku un situashon asina akinanan. Mi ta purba di pensa tin unu mas, tin un mito Kisas mas. e parti finansiero tambe ta hunga un ròl? Eksakto. Desde Covid nos ta ripará esei mas i mas, ku a bira mas difísil pa haya famia di kriansa i mi ta kere e parti finansiero ta hunga un ròl. Mi tin ku bisa ku ya e ta mi ta haya famianan di diferente status soshal i mi e ta keda atrobe na kada ken, pero mi ta bisa manera bo ta bisa bo wela a a lanta boso na unda un por kome dos por kome bèrdat ora un mucha ta bini full time e parti finansiero ta kai riba e famia di kriansa i tin un ayudo chikito finansiero ku famianan ta haya una bes ku e mucha ta keda full time. Ku su adrès a wòrdu kambiá pa bo adrès, dor ke mucha e ora i nana no sa pa un tantu kantidat di tempu ta bai keda serka bo, anto bo ta haya un ayudo, pero en bèrdat e mayoria parti ta kai riba e famia di kriansa. Pero muchanan ki ta anhelá un famia, no? Apesar ku nan a bin den situashon difísil, ku nan a saka nan, nan a kita nan for di nan mayornan, nan ta anhelá tòg tin un famia. Sí. Si, e muchanan ki ta hopi biaha lokual ku mas nos ta enkontrá ta esunnan ku ta den internado. Dus Casa Cuna, Imeldahof. Anto despues di ta tantu tempu den e internadonan kinanan, por ta ku nan no ta haya hopi bishita di mayornan òf tin ku no ta haya bishita mes. Anto e muchanan kinanan ta anhelá un tanchi ku un ompi. Bèrdat, dia di mañan bo por haya bo mes ku komportashon, pero e mucha akinanan su deseo ta pa tin un hende ku ta mir'é. Un hende ku ta skuch'é, un hende ku ta wòri kuné, ku ta stim'é. Anto esei ta laga e mucha tambe sinti bon over di su mes. Anto p'esei nos ta, mi ta bisa hopi biaha, den kuido di kriansa bo ta yuda build up un mucha. E mucha no a kis pa lokual el a pasa aden, e situashon difísil, traumátiko ku el a pasa aden na kas. Anto abo, un persona deskonosí, ta yuda build up e mucha akinan bèk. No tin nada mas bunita ku esei. Esei ta hopi bunita. Awor bam pa e parti esnan ku ta wak ta bisa ok, ami ke duna e koki un tryout, mi kier bin ku un mucha kas. Kiko ta e rekisitonan ku nos mester tene kuenta kuné na momento ku bo ta bai òf ta yega serka bosonan bisa ok, ami ta willing pa tin un mucha den mi famia? Ya. E ta hopi importante ku e persona ta riba 21 aña di edat, ku e tin un bida familiar stabil, paso e muchanan ki nan atrobe nan ta bini for di eksperiencianan traumátiko, e intenshon ta ku se kabo nan ta haya un stabilidat. Hopi importante ku nan ta biba na Aruba, e muchanan ki ta keda den kontakto ku mayor, Tambe ku nan ta habrí pa haya guia, so manera nos a bisa, esakinan ta muchanan ku ta bini ku komportashon. E ta hopi importante pa famianan komprondé kiko nan ta bini kunele den bo kas. No ta importá si ta kasá, kompañá òf soltero, tampoko si nan tin yu òf nò, pasobra tur esei ta dependé di e matching. Desde covid tambe tòg nos awor ki nan ta tira bista riba e parti di salud. Pasobra esei tòg ta un parti finansie, un parti finansiero ta esei tambe, pero mi ke men e parti di salud si e mucha kinanan keda pa temporada largo nos mester sa ku bo por dunele lokual ku e tin mester pa largo. Dus eseinan ta e rekisitonan, si por pasa dor di nan e ora nan e famia òf e persona ta pasa dor di un proseso di screening. Sí, esei mi kier a bisa, ta hopi importante ku no ta manda mucha unda ku ta, sino ta screen e hendenan tambe. Sí, nos ta screen nan pa nos sa si nan ta apto pa bira famia di kriansa, pa nos sa ku e mucha ta bai ta safe serka nan, i tambe e screening ta pa nos por hasi un mihó matching posibel. Pasobra bo no tin garantia, pero pa bo por sa ku e famia kinanan por por duna e mucha kinan lokual ku e mester. I atrobe un bunita porvenir, pasobra nos tur lo kier e mihó pa e muchanan akinan. Nan no por yuda den situashon ku nan a sali for di dje, pero esei no ke men ku nos tin ku stigmatisá nan ta bisa ku nos no por yuda nan. Pasobra nan no ta responsabel pa aktonan di nan mayornan, pero sí anos por ta responsabel pa nan, pa nos forma nan komo hendenan digno den nos komunidat. I esei ta importante Ku a lo largo nos ta kita tur e mitosnan ku nos a menshoná i nos ta bai p'ele, bai yuda e mucha form'ele pa e ta un mucha ku hopi amor, ku hopi kariño. Hopi bes e tiki amor ku nan haya kaba, Natalie, ta sufisiente, ta loke nan kier. Sí, e ta Pasobra yena. atrobe lanta di un di e, ami ta yama e foster home, nos ta yama el na ingles, no ta lokual nan kier. Nan kier un famia. Asina mes, Xiomara. I bo trese un punto hopi importante, bo trese e parti di ku ta plak un stempel riba e muchanan kinan. Hopi hopi hende den komunidat ora ku nan tende dus di un mucha ku tabata den Casa Cuna òf pió ainda un mucha ku ta den Imeldahof mesun mesun momento nan ta bisa oh e muchanan ta malkriá, bo ta bini ku mucha asina i nan den bo kas. Anto e mucha einan no ta mucha malkriá, e no ta den Imeldahof Pasobra ku ta e a hasi algu malu. E ta den Imelda Hof pasobra e adultonan den su bida no por a dunele un bon kuido. Anto dor di esei e ta den un internado. Anto ta p'esei anos di Sentro Famia di Kriansa Arubano ta wema inta akinan serka boso pasobra ku nos kier purba pa stimulá komunidat pa nan komprondé ku e muchanan kinanan nan tin mester un hogar, nan tin mester di atenshon, nan tin mester di amor, nan tin mester di e guia ku ta lanta nan i ku dia di mañan, manera bo a menshoná, nan por ta personanan stabil den nos komunidat. Pasobra e muchanan aki ta bai bini bèk den nos komunidat i si nan keda lanta den internado sin lokual ku nan mester, sin konekshon, sin amor, sin kariño, sin norma i balornan, kiko nos ta bai haya dia dia di mañan den nos komunidat? Mucha muhénan ku ta ku ta por ta bo sa duele pa bisa pero ta kai den relashonnan anto por ta haya baby na yòn, vandalismo, mas adikshon, alkoholismo, tur esakinan ku nos por por evitá dor di kuminsá awor. Sí. Nan famianan por a faya nan, pero nos comunidad no mag di faya nan. Y nan tin merece y tin derecho di haya un famia. Si abo na e momentonan ki bo ta stima un mucha, bo tin e pasenshi, mi ta bisa bo tin un tiki, bo por aforte, lag'é drenta bo famia, lag'é forma parti di famia, pasobra e mucha ki hamas lo lubida esun cu a dun'el e amor y cariño, no material, Amor i kariño, keremi. Muchanan ta un simia bo tin ku planta di bondat den nan i esei ta tur. Natalie, hopi danki. Rapidamente, unda nan por yama, unda nan por bai na e momentonan aki? Ok, nan por yama nos na nos numero di telefon 5820088 of 5820089. Nan por yama pa hasi afsprak pa haya mas informashon of pa haya mas informashon tambe via di telefon. Tambe nan por bai riba nos Facebook page ku ta Sentro Famia di Kriansa Arubano kompleto. Anto e riba tambe nan ta haya informashon. Hopi biaha e riba mi ta post ora ku mi tin mester famia di kriansa pa mucha. Nos tin un skarsedat, nos tin ègt mester di famia di kriansa, famia di kriansa di krisis pa muchanan ariba dies aña, big brother, big sister pa muchanan riba dies aña, famia di kriansa pa temporada largo tambe pa muchanan grandi riba dies aña. Mayoria hende, mayoria persona ke bini pa muchanan chikito, pero nos tin mester, nos tin mester famianan tambe pa esunnan grandi ku tambe tin mester di atenshon, ku tambe tin mester di kariño, ku tambe tin mester di guia. Sigur ku si. Natalie, hopi danki, danki na abo persona, bo team, i na esnan ku si te ainda ta famia di kriansa pa muchanan, ku sa ku ta amor i kariño nan mester shona mas ku tur kos, i ku esunnan ku ta wak na momentonan ke bo ke bai p'e, bai p'e. Laga e miedu na un banda. Pasobra bo sa, ami ta semper ta bisa, muchanan ta e simia ku Papa Dios ke pa nos mundu kontinuá. E ta e símbolo. I si ora abo ta tuma un mucha di kriansa dun'é amor i kariño, e bendishon ta bini di mes. Hopi danki na Natalie ku Danki na kompañá boso. nos. Pa ora aki nos ta bai tambe pa konsehonan temporada di fiestanan ku nos tin nos dilanti, vooral e parti di seguridat na kas, den bo hogar òf unda ku bo por ta. I esaki ta bin di parti di brandweer. Cuerpo di Bombero ta nabo mas conseho den e temporadanan di fiesta aki. Smoke detector, hopi importante pa tinele na cas, no solamente den cushina pero den cada camber di nos cas. Esaki ta especialmente pa lanta bo for di soño pa avisa bo cu tin un candela prome cu e candela bira grandi pa asina tur hende por sali pafo. E ta bisa cu un zonido, mi ta e primiele hopi duro. Caminda ta lanta abo y bo famia for di soño. E por scapa bida di bo y di bo famia. Ke decir, smoke detector, importante. Esaki ta usa bateria. Bo ta haña tambe cu tin cu ta usa coriente, pero esaki ta wordo conecta na un sistema di seguridad, un compania di seguridad. Smoke detector. Wak pa bo tin un den cada camber di bo cas. Un konseho di brandweer. Tremendo consehonan pa dianan di fiesta. Tene cuenta con e y esaki tambe nos yega na final di otro edicion di Nos Mainta. Xiomara, hopi gracias. Ivan, hopi danki. Danki na nos crew cu nos tin dinamico y naturalmente na invitacion ta pa djaranson pa asina bo ta hunto cu nos den otro edicion di Nos Mainta. Tur cos bon? Cuida curpa.